jɔw yɛ gat tɔt bi wä ŋua̱a̱ny wä gɔw pɛn nɛ thar gɛn nɛ ni yɛ nɛn ya wä cieŋ ni thok yiëër kam yiëër guäth ciw ciw nan kupɛ lɛ wä te thi̱n te di. Ciɛ pinydiɛn mëëdan. Piny nan la te ni nuäärä pan gak thi̱n. Gua̱a̱thdiɛn a jɛn wun a kuur ëë kukɛ lɛ bä ŋaak thi̱n bɛ yo̱o̱ naŋ bɛ naŋ ni mi yɔal i̱ jiɔ yɔm. Diö bä tɛn kä pa̱a̱r riɛŋ ni wanɛ mɛ käy ni kɛn kɛ kɔ. Kui̱ ɛmɛ. Cu mëëdan ëë ci ji̱ pa̱a̱r riɛŋ mëë cikɛ bä ben kɛn ruwɛŋ ni tin kɔn in te guäth i̱ ciw ciw nan. Te cɔalä ji̱ kä ji̱ thɔn a buɔth nyaar nɛy ti guɔ̱ɔ̱r kɛ ni muk mɛ bäkɛ wi̱i̱ yee. Cuɔ yo̱o̱ guɔ̱ɔ̱rä kɛn ŋɛny jɔ̱ɔ̱k nan wä mäni mëë yiëë ben pek ɛn wanɛ mɔ. Mëë cikɛ bä te thi̱n cuɔ col ɣönä cuɔ kɛ bɛ däk kɛ li̱em ɛ kɛn. Kɛ kɛn la kuɔm kɛ tap kä gaat rɛ bä kɛ raan mä bi guäth ja̱l. La wiaa cɔɔk mɛ ci te dhɔrun ëë wal. Bakä jiɛ ya pinydiɛn thiäŋ ni yɔl i̱ jiɔ yɔm la piɛth kɛ tap thi̱n tap in yay. Ɛnɔ ca tapkiɛn ku naŋ ɛn diɛt ɛmi nan kua tapkiɛn wä kuɔm thi̱n gua̱thni tin kuɔm kɛ thi̱n kä thɔw nɔmɔ. Bikɛ ben ŋän cie nya dɛɛŋ ɛn wanɛ minä ba raan bɛ jiɔ muɔc yɛn kɛ thi̱n ɛ käŋ in i̱ miɛt. Kä tɛt lo̱o̱ mi gɔɔk duundɛ mi yi̱ duundɛ gɔɔk cia da̱ŋ kɛ ɣöö yäŋɛ ni yɛn ji̱ cieŋ. Te ɣä mi yɔal a leadership lät ram ɔ kɛ lät kä kɛ rul. Duundä kɛ duŋ gatdu kɛ duŋ ciewdu kɛ duŋ a banɛ wulɔ wä mar cuk kä gueth kɛl wä wulɔ wä paw ban ŋä cam. Ram thi thar kä duɔ̱ɔ̱r ci tɛɛt a go̱o̱r. Kɛn mat kɛn tiɛɛp. Ca rul in te rɛy ciëëni ca mat ɛ kɛn wä kul raan go̱o̱r rɔɔdɛ kä. Kɛ duundä mɔ cɛ jiääni wä bɛ luäŋni rɔɔdɛ mɔ. Cu garä ben ɛ liɛm ti la cɔalkɛ duundiɛn ɛmɔ duundan. Kä cɔalkɛ duundiɛn ɛmɔ duundä. Garä bɛ däk yuɛ ŋɔ̱a̱ŋ wärä tiɛc kä jɔw wä jɔw kɛn jɔak mi yiëë wee wa tap kom rɛy ba kä wä däk kɛ liɛm. Kɛ ŋɔ̱a̱ŋ yo̱ garä rɔ tiɛc jɔw wä rɔ wä gaŋni ɛ guäth ciw ciw nan ɛ nɛ̈ɛ̈n ɛ wä wä cieŋ nän thok yiëër kɛn mi kuɔl ɛ te thi̱n ɛ te di. Gua̱a̱k nan te nɛ lak ni thi̱n mëëdan mɛ kualɛ go̱o̱r ɛn ɣöö bi tekɛ wuɔ̱ɔ̱k ɛn te di pa̱ny ɛ yiëë wä piny cɔl ɛ ca naŋ. Ɛn ɛ jiɛc kɛn wani ɛ jɛn ciaŋ ɔ. Tɛ̈t la gɔaa ni leadership diɛn kɛ nuäärä tekɛ ciaŋ mi jiääk kɛ ja̱a̱ŋ rɛy dhɔaariɛn i̱ la tekɛ thi̱n mëëdan. Mɔ tekɛ ciaŋ mi jiääk ɛn wanɛ mɔnɛ mɔ kɛ ɣöö kɛn nuäärä mi ti̱i̱ kɛ duundu mi cɔl jɛ duundä pa̱lkɛ jɛ ji̱ kɛn cu duundiɛn mi wi̱i̱ cɔl ɛ duundan ba nhɔk. Nuäär mi wɛɛ nyuaak duŋädɛ nhɔkɛ jɛ. Ɛ ji̱n ti̱i̱ kɛ duundu bä wee palɛ ɛ yär ɛ nɛ ram ɛ nɛ derɛ wuri nɛ nyin ŋɛ ram ɛ nanɛ ku teti. Cukɛ bä gɔw kɛ tɛ̈t kɛ ɣöö ca duŋ tɛ̈t ca go̱o̱rä kɛn. Cualkɛ nyinkiɛn diaal ɛ nyin kɔn. Cukɛ yo̱ bä maar wä kɛ tekɛ leadership mi gɔaa yo̱ kɛ tekɛ kuën nyieen mi gɔaa yo̱ mäni mëë yiëë mat ɛn wanɔ. Nyier tin ca kuɛn kamädiɛn kɛ nuäärä. Kɛnɛ nyier tin ca kuɛn kamädiɛn kɛ ja̱a̱ŋ ŋuan nyier tin ca kuɛn kamädiɛn kɛ nuäärä. Kä ciɛ ɣöö kɛn ji̱ Apadaŋ ɛ nan kɛ kɛ ŋuan ɛ tekɛ ni kiɛ ɣer ya̱a̱ŋ kɛl nan. Lakin ca rɔ̱diɛn liŋ kui̱ kä ɣöö muɔc yɛn, muɔc yɛn. Raan ɛ ci thok ɛ cɔk. Muɔc yɛn ɛ thiin ɛ käŋ. Ɛ miɛt. Go̱o̱rä ɣöö dee mɛ tin tap ba raan moc duɔ̱ɔ̱rä nɛ bɛ tuɔ̱ŋ bɛ la̱th wumdɛ. Wä rɔ̱diɛn ɣöö tiɛ jɔw ɣöö kiandiɛn wä jiɛ ci ɣöö kupɛ mat ɛ ni̱n puɔl ti kä däk kä ti̱ti̱. Cuɔyɛ bɛ tuɔɔnä kɛ wä luny thaap buɔ̱ɔ̱k wɛɛ bɛ naŋ raar rɛy nuäärä mëë tekɛ thi̱n gɔaa leadership diɛn. Cukɛ loc jɔw ya rɔ̱ jiɛ kä ŋa̱ ram kɛl köö täämɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n nɛy tin te tëëdiɛn kɛ ŋɔaa la muɔ̱ɔ̱ŋ ni kɛn kɛɛl. Bi nɛy ri cɔɔk ni jäl ni kɛn kɛɛl. Ji̱ nuäärä ya rɔ̱diɛn wä jiäkä kä nuäärä jäl ni kɛn kɛɛl thilɛ ram mi maar kɛ kɛ. Ji̱ Equatoria tin ya wä cieŋ a jiäk ca dee miɛt wä rɔ̱diɛn wä nyɔmär kä leadership nhial lakin ruläkiɛn kɛ guöl. Kä nan kɛ bä ɛn kamdiɛn thilɛ mi mat kɛ kɛ nuäärä ɛn wanɛ mɔ. Wa rɔ mat kɛ kumɛ min tekɛ thi̱n. Cu kɛn garɛ wä rɔ̱diɛn bɛ jiäk gɔaa ja̱liɛn kɛɛl cärɛ mä dee nuäärä dee kä kämɛ luk kä South Sudan ɛ kɛn. Cuɔk te kɛɛl cuɔ wä gaa wi̱i̱ kuan ɛn kuän ëë kɔc kɛ gaa mëëdan ɛ muɔc yan. Cuɔ garɛ cuɔk ɛ bɛ jiäk tekɛ dääk kuan mi jiääk. Mëë la ruɔ̱r kɛ nuäärä mëëdan ca luŋ kɛ ruɔ̱r ɛ nɛy kɔ̱kiɛn ci tɛ̈t ɛ dee run. Wä wä rom wi̱i̱ kuan mi muc muc mɛ ya bɛl yɛ mi kuɔm wɛ wi̱i̱ yiër ɛ wanɛ mi. Cuɔ garɛ rɔ̱diɛn wä tem dhɔn mi di̱i̱t mi yuɔ nɛn ɛ kɛn rel thok gan kä muɔ̱ny. Ɛ cieŋ wä lo̱o̱c. Yɛ nɛmɛ mɛ ciɛn thar kä mëëdan ëë dee tëëk kɔn kɛɛl ɛ nɛmɛ jɛn ciaŋ ëë jiääk ëë dääk kɔn piny. Ɛn ɣöö da̱a̱k ɛ duɔ̱ɔ̱r bia rɔ̱dun moc mä del ni jɛn cä gɔaa. Ɣöö kɛ wä gaa ɣöö ɛ tɛt dee yɛ wi̱i̱ bɛɛl ɛ ŋuan ɛ mi ca rɔ̱ kiɛth dee yɛn jɛn ëë liɛŋ ɛ jɛn ɣöö tɛk ko̱r mi ci tuɔɔk kä wun ɛ kuur. Cäŋ amin kua warɛgatdɛ lɛ bä nyɔk gɔ̱a̱r ɛ ɣëë cä nɛnɛ ɛ ci ɣa̱c ɣöö wee ci rɔɔdɛ bar rɛy päm ni wanɛ mɛ jɛn ci jiɛɛn in ci wä wanɛ mi. Ɛ jɛn ɛ te ko̱r ëëdan ɛ ko̱r yɛn mɛ tuɔɔk kɛ kɛn wi̱i̱ bɛɛlkiɛn ti ci ɛ wä gua̱c thi̱n kɛ dääk kä ŋuanä. Kɛ ɣöö car bi liŋ bä bi ɛ dhil da̱ŋ. Mä min tey kɛn te ri panyɛ di̱t der ci biɛn cɛ bi thiääp bi ɛ wä da̱ŋ wi̱i̱ kua̱n. Kɛ ɣöö mä wä cop ni mɛ da̱a̱kɛ tɛ̈th lo̱o̱ mɛ yɔ̱ŋ jɛ. Ɛ nuäär ni lam mɛ wä ca yɔ̱ŋ kɛ ɣöö nuäär mɛ yɛ jiök kuäär mɛ di̱i̱t. Bɛ lɛc kɛ ŋäcni nɛ bɛ tök dɔl kä jal ɛmɔ kiɛ wut ɛmɔ tɛm mi ya ka̱m jɛ nin. Nuɔ̱ɔ̱r nhɔk ni ɣöö ciɛ cɔl i̱ tuun di̱i̱t ɛ jɛn bɛ yi kulɛ guɔ̱ɔ̱rɔ. Ciɛ ciaaŋdiɛn jɛ jiääk yɛ ɣöö tɛ̈t dee yɛ wanɛ mi wu. Mɔ kɛl i̱ ci tuɔɔk cakɔ ben liep kä dhɔr nan in ca cɔl i̱ Duŋdi̱i̱t Media. Kɛnɛ dhɔr nan in cɔalɛ International Radio America. Takɔ li̱i̱p ɛ liɛp wä jɛ, International Radio America yɔkɔ cuël ci kɔk nɛy ti yi pehdiɛn te dhɔl mi di̱i̱t mi pi̱m naath. Cäŋ ɛ yiëë bä rom ɛ yɛ Duŋdi̱i̱t Media moc a tɛk kɛ ɣɔr ɛ pal piny kɔn ji̱ Facebook guɛc kɔ min ba bä lat ɛ kɛn wä yɔkɔ cuël. Kɛ ɣöö nɛy ti yi pehdiɛn te dhɔl mi di̱i̱t ɛ la ŋa̱r dhɔl ji̱ tɔ̱rä. Ɛn dhɔl ɛmɛ mi yɛ kuɛth bɛ riŋ kä dhɔl tin kɔn in ŋäc yɛ dhɔl nan bi yɛ bä piɛm bɛ yɛ wä gɔany ŋäcɛ. Ɛ kuethni mi ya kuethni ji̱ ɛ pɔ̱k puɔ̱t ciɛ mɛn ni ɛn ɛ walɛ yɛ wee bä tul yɛn ŋuɔ̱m bɛ riŋ bi gat mi wä ri̱i̱ŋ bi bɛ piɛm kɛ pi̱m nä kɛl. Min wä ni wä yɛn tum mi te mi jiääk mi nɛn kɔn wanɔ dual kɔ. Cakɔ go̱o̱r ɛn ɣöö ba kɔ lat. Kɛ ɣöö ca ram min mɔ dhɔl min pi̱m naath mɔ gat mi ci raan kɔc waŋ duëël tɔ̱ wä thi̱n wä nyin wä käc raar kɔn nɛy diaal ila guɛc wä kɛ Facebook wä kɛ yo̱o̱ dual. Mi wee röm ni duɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ bɛ riŋ bɛ lɛp wä lat. Ciɛ social media mi cɔal i̱ Duŋdi̱i̱t Media bä jiɛ kuɛn nyin kɛ ca̱r ɛn wanɛ mɔ kɛ leadership in te kä Jinub. Go̱o̱r ɣöö dee nɛmɛ lɛl ɛn dee nɛmɛ lɛl ɛn thi̱n yi ŋɔaŋ ca tuut gaa luaak mäni mëë ca wä bɛl rɛy kuäärädɛ kä tin kɔn in lärɛ. Ca liŋ nän jɛ ɛ International Radio America. Cɛ yɛn ɛ waŋ yɛ ŋɛ̈ny yɛ Duŋdi̱i̱t Media yɛ attack. Cuɛ bɛ kui̱ ɣöö Duŋdi̱i̱t Media mi di̱i̱t mi te tër mi ɣä buäm mi di̱i̱t mi ruac. Tɛmɛ yiëë ɣä thɔp ba but thok duëël raar kɛ te raŋdɛ ɣä kɛy buɔl ɛ duëël. Cɛ yiëë ɣä kɔn nɛy ti ga̱k kɔn duëël la däriɛn bi raan jiɛ jiöl ɛ duëël ɛ ɣä mandɛk. Ɛ kɛ la ɣäl ɣä nɛm bun ɛ ciek ɛ jɛ ri la te thok duëël ɛ warɛ mɛ. Gat ɛmɛ te thok duëël ɛ ɣä thɔp ba but kɛ te raŋ duëël ɣä pi̱i̱ kɛy. Kɛ te mac mɛ rap bac te cuŋ ɛ thar jiaath warɛ mi thap thɔath ɛ yo̱o̱ ruac duëël ɛ. Ya bɛ jiɛɛr ruac yɛ dee rɛ wi̱c ɛ wee bɛ käp ciöör ɛ da̱r ɛ wee yuɔr dɔɔr. Yɛ riŋ ɛ wee ɛn tɛŋ ni ɛ thar ɛ riŋ ni ɛn ɛ wee Tut Gatluak. Tut Gatluak män ɛmɛ ca ji̱ bɛ kueth ɛ Duŋdi̱i̱t Media. Kua yɛ lɛ gur kä lɛr ɛ Duŋdi̱i̱t Media go̱r kɛ yɛ ba käp nyieen ya jiɛ wee ni ɛn wä dhil ɛ nɛ no̱o̱ŋ ɛn Tut Gatluak män ɛmɛ. Ɛ go̱ ŋa̱c ni ɣöö kɔn ŋa̱a̱n ɛ ɣän kɔn in la räpi. Kɔkɔ te li̱pä dee ŋa̱c ɣöö ni ɣöö bikɛ bä rom kä online cɛ kän kɛ rom. Dee nöp dakɛ Duŋdi̱i̱t Media ɛn ɣöö kɔn mi la luɔ̱th kɔn ni ciaŋ cakɔ luth ni tin kɔn in latdɛ. Luɔ̱th kɔn ni ɣöö raan mi thilɛ gem ɛ kɔn raan mi na̱k kɛ ni ni do̱ru kä but yi gɔaa ɛ kulɛ nyɔ̱ɔ̱n yɛn nɛ ku tin na̱k kɛ kɛ bel. Ji̱n ram ɔ yir ɔ dee lɛ wä nyäk kɛ jɛ bi lät ni nyin nuäärä kä. Mëë dan yɛn mëë ya kä bɛ jɛn thil a go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee luee ɛn ɣöö thilɛ mɛ bia wä lat kɛ ɣöö thilɛ mɛ bɛ mëë nööŋ mɛ bɛ bɛ lat mɛ mɔ dälil. Dälil ɛ gɔny nath in la gɔny ɛn naath mi duɔ̱ɔ̱r yakɛ bɛ wä riŋ kä tuut bɛ jiök ya i̱ kuëth. Ken inan ciɛ kuëth ni ɛn kuëth kɛnɛ ɣöö ramɛ go̱o̱rɛ ɣöö bɛ leadership mɛ gɔaa bɛ nööŋ rɛy dhɔaar yɛ mi di̱t Riɛk Ga̱a̱c Bɛl, di̱t Tut Gatluak Bɛl, di̱t Riɛk Macar Bɛl, di̱t Salva Kiir Bɛl kɛ leader in tekɛ thi̱n. Ɛn nɔmɔ tekɛ kɛ dääk kɛnɛ kuëëth i̱ yiëë ram mi tekɛ kumɛ la bɛl kɛ jɛ kuäär ciɛ bɛl kɛ cieŋ kɛ kamdun. Bɛl i̱ jɛ kɛ la̱t in ca la̱t thi̱n in mat Jinub kɛ li̱wdɛ ɛn ɣöö la̱t in ɛ jɛ yɛn gat tɔ tia̱a̱ŋ wanɛ mɔ tɔ cä gɔaa. Lakin ci ram in dee tekɛ giëm yɛn ɛ jɛ ciɛ jɛn gat ɛmɔ kuäär jɛn ɛ puɔ̱nydɛ cä rɔɔdɛ ŋäc. Di̱t wä ruac kɛ jɛ bi lɛ ŋu lat thi̱n. Näk ni rɔɔdɛ kɛ li̱epdɛ baaŋ kɔn jak kɔ dhɔr. Ɣöö dee diɛn jiäkni kɔ kä social media mëë dhɔɔr jɛ ɛ jɛn ɣöö jɛn kui̱ rɔɔdɛ. Kɛ ɣöö raan na̱k kɛ ni do̱ru. Ɛn ɔ bi wä ŋa̱c ɔ bɛ la leŋu mɛ bi gɔaa ɔ bi ŋa̱c. Kä do̱ru mɛ na̱k kɛ jɛ thia̱a̱n ni ɣöö bi te kɛɛl kɛ kɛ. Ɛmäni ɣöö cia li̱w bia li̱w kɛɛl kɛ ɣöö gɔɔy mi gɔaa ni ɣän. Mɛ jiök kɛ ɣän ram mi ŋäc ŋɔaa ɣä ji̱n. Kä do̱r ji̱ do̱r ɛ wakä kä nɛy ni kuɛy kɛ ŋɔaa kɛn. Ɛn nɔmɔ ba ŋäc kä ŋɔaa nɔmɔ wä nikä. Ɛn jɛn ila dhuaat kɔn ɛ jɛn nɔmɔ wu. Cäŋ ëëdan ya ɔ käp ɛ jɛn thi go̱r ɣöö dee wä ji̱ lueet ti lɔcdan lueth lueth. Kɛ ɣöö dee wä ji̱ jiök pälɛ. Raan la tia̱k kɛ gem yɛn ɛ wur mi ŋäc yɛn ɣöö wur cu wur mi ci loc jɔw wä la te ni nyin gan kɛnɛ män kɛ dhɔl. Ca la cual kɛ rɛy matama kä nuääri mëëdan ila te nuääri dhɔriɛn ila cual kɛ kɛ nuääri. Ram mɔ la dhɔaar kɛ jɛ yäŋ te wun kɛ duɔl bi nyuur kɛn kɛ rɔɔdiɛn ca bi la lär. Kɛ ŋa̱ckɛ jɛ ni ɣöö li̱eŋ wä bɛ bä no̱ŋ käm. Ba tɛm a thɔ̱ŋ ɛ kɔn tɛm wä jɛ rɛy gan yäŋ min tɛ rɛydiɛn te ri pa̱ny ɛ ɣöö mi gat mi tɔt riɛt bɛ rɔ mat thi̱n, ruac män bɛ wä thi̱n, ruac nyär bɛ wä thi̱n, ruac ŋa̱a̱n bɛ wä thi̱n. Ram mɔ ciɛ ram mi di̱t lɛ wëë nɛ ta̱a̱ny bi la̱t nyin ji̱ nuɔ̱ɔ̱p tin gɔw kɛ leadership jɛ nuɔ̱ɔ̱p tɛ ram bɛɛli biɛ bɛn. A jɛ gueek ɛn wanɛ mi wëë wi̱c jɛ wä gäi bɛ wä ŋa̱c cäŋ kɛɛl gankɛ. Duundɛ wä kä nyin ji̱ nuɔ̱ɔ̱p ti yɛ ɣä bi ba̱ny piny bɛ ɣä dhilɛ gueynɛ waŋdɛ ɛn ɣöö nɔ latdɛ mɔ ɛ lɛ ŋu kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p. Mɔ jɛn ɛ liɛp Kuɔth thi̱n ɛnɔ ŋu. Min lui̱cdä dee la̱r duŋdi media ɛnɔ kɛ ŋäcdä kɛ international radio. Mëë ta̱kɔ thi̱n ɣöö ni ɣän bä yäm wä a tɛk kä ka̱r ka nyin ŋäc cua raar kɛ jɛ wee wä bɛ guic ni riöp ni kɛ wä naŋ ni miɛm ni kɛ mäni wi̱c ni an tuɔɔc jɛ ciɛ dee nɛy ri la pual ɣän tɔ. Bɛ wä kɛ duundɛ min go̱o̱rɛ kɛ ɣöö mi näk ni ni gaatkɛ kä cɛ ŋäc ɛ jɛn ɛ nyuäät ni kɛn. Ram mɔ ci na lɛl ruac kɛ jɛ ba yɛ guɛc ni jɛ wanɔ bɛ nyin ŋɛ la̱t bɛ gua̱a̱ bɛ wä cuc thi̱n bɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Cuɔkɔ bɛ te li̱pä kɛ wur mi cɔal Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ kä Jɔŋley. Cɛ jiɛɛn kɛ kä ni̱n tëë wäk cɛ wä dhɔr nan in cɔal Bor cɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱m ti tekɛ lam ni ti̱ti̱. Yɛ kä a la̱w yɛ kä jiö la̱thɛ bieynikun, ɣän bä ben kä yɛ. Tɛkɛ ti gɔw ti banɛ bɛ nyuak kɛɛl ɛn wanɛ mɔ rɛy dhɔaaran kä Jɔŋley ti go̱o̱r ɣän wä banɛ bɛ mar kɛɛl kɔnɛ yɛ ŋänɛ ba̱a̱nä bä yɛ no̱ŋ ti gɔw. Cuɔkɔ te li̱pädɛ liɛp kɔ kuäär ɛn ɣöö mi wëë wä ben kä kɔn kuäär Upper Nile in di̱i̱t. Min cɔal i̱ Doctor Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ bɛ kɔ bɛ no̱ŋ mi gɔaa mi ro̱ŋ kɛ tëë. Nuäärä mi ro̱ŋ kɛ tëë lɔɔkä kɛ kööbɛ. Kɔ ji̱ kööbɛ yiëë cuuc kɛ kä rundɛ diaal tɔ thilɛ wali mi wä dhɔriɛn. Kä thil kɛ ŋu ŋa̱ckɛ ni rɔ̱diɛn cɔal kɛ rɔ̱diɛn ɛ lɔw tekɛ ni rɛy dhɔaariɛn la tekɛ ca ba ni gɔw la tekɛ ŋu. Yɛ kua̱r bɛ wä rɔ̱ yiɛmɛ ta̱mɛ tekɛ lamɛ mɛnɛ yɛ kɛ cuɛ kɛ moc naath yɛ kɛ jäk kä naath piny yɛ kɛ jiök kɔn. Nɔmɔ yɔal ɛ ɣac ɣöö pa̱r rɔ gaŋ thi̱n ɛ penɛ ni kɔn ciaŋ in dee wëë kɔn nhiam. Ɣän bä ben ŋäc yɛ bä yɛ bä lär kä nɛmɛ kɛ nɛmɛ kä bä yio̱w nööŋ. Kɛnɛ nɛn. Cuɔkɔ yo̱o̱ te li̱pä liɛpkɔ yo̱o̱ mäni mëë yɛ ben ka̱n kɔn nɛn kɔn ëë liip jɛ rɛy lɔɔkä mëë guɛc kɛ jɛ ciɛ derɛ wä lɔw. Guɛc kɔn ni mëë derɛ nööŋ kɔn leadership in tekɛ jɛ ŋa̱ckɛ jɛ lɔw diaal mäni gaat ni mëë. Ɛ ɣöö thilɛ mɛ lätɛ kä kɛ ɛn kumɛ min tekɛ Salva Kiir Mayardit. Cu nɛy dee kɔn nɛy an a ɣäŋ wee bɛ guic ɛn ɣöö tɛm mi gɔaa mi jäl kɛ jɛ köön ɛn yiey nath cikɛ ŋuɛ̈ɛ̈t kɛ ciaŋ rɛ̈ɛ̈k ɛmɛ ram bäk rɛɛk la wan kɛ jɛ cärɛ mi tɛm mi di̱i̱t wä bɛ nööŋ mi bi tëk. Ɛ tëk kɛ naath ni wän rɛy cieŋ bɛ gɛr. Mëë yɛ kɛ jiök bä tëkdan bɛ bɛ gɛr bä ben bä bɛ duɔl kɛ yɛ wuɔkɔ te li̱pä dee liɛp kɛ yɛ. Ɛmäni mi yiëk ɛn täämɛ kɔn ɛn li̱pä. Mɛ kualɛ ben ɛ walɛ ci muɔ̱cda ɣɛ̈ɛ̈k ci mëë liɛp kɔ mëë guɛc kɔ ciɛ dee bä lät kä dhɔra. Ɛ Doctor Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ cɛ bä kään ŋa̱r kärɛ lɛ. Ɛn wi̱cdɛ jɔw wee yaw thok aŋä mëë guɛc kɔ jɛ lɛɛr wiɛ wä pa̱a̱l i̱ ɣöö ɛn dhɔr ɛn cä wä jiɛ cuc. Ɛ dhɔr ɛnan in ca cɔl ɛ Bor kɛnɛ Köpɛ. Cuɛ nyi̱r rɔ̱l ɛmɔ kɛ wal gak ɛmɔ kɛ ŋu ɛmɔ cärɛ mi ci ji̱ kɛ̈ɛ̈n cuc kɛ ji̱ Köpɛ. Tin te thok yiëërä tin kɔn i̱ dhɔriɛn te pi cuc kɛ ji̱ Buɔɔr. Ti ka̱c juɔc UNMISS ni ti te cuŋä ni ciëënäkiɛn thilɛ ram ma̱a̱t rɛy UNMISS kä kɛ la tɛɛkɛ pi la tɛɛk ti te ji̱ kɛ̈ɛ̈n ni dhɔriɛn. Ci kuäära kiɛ kuäära kɔn ji̱ Jɔŋley. Cɛ wä jiööni naath ɛ nɛy ti cuc ɛlɔ̱ŋ kɛ Bor kɛnɛ ji̱ Köpɛ. Cuɔyɛ mɔ te kä yio̱o̱dɔ. Thilɛ mɛ naŋ naath thi̱n ɛ jɛn ka bɛ rɛy cɛ wä naŋ ɛnɔ. Kä ciɛ nɛy liɛp kɔ ciɛ dee ben bä kɔ ëë kuakɔ lɛ ëë kuakɔ rɔ muɔc ni rɔ buaar. Yay kɔn rɔ kɔn kua̱r ciɛ ni kɛ way ram mi da̱a̱ thilɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱diaŋ mi dee ben dhɔr in ca cɔl ɛ Köpɛ. Lith ɛn lɛ cɛ wur mi ca cɔl ɛ Duɔ̱ŋ Luaak Ko̱ nööŋ. Cɛ ben ɛ lɔaar. Ay ɣöö wëë gak kɛ kɔk gek kɛ da̱a̱n wanɔ mëë guɛc ɣɔn ni jɛ mony mony ala ɣöö mɔ jɛn ni ciɛ wä guic mɔ thok go̱o̱k mɔ thi yio̱w. Jɛn ni thap thap kɛɛl kɛ kɔ baaŋ ba ɣɔn nuany ni da̱a̱ da̱a̱ ri kɔn la wä käc ɣä thok da̱a̱ rɛ cieŋ wä kɔ ji̱ thi luɔt wä kɔ gak kɛ jɛ wä kɔ jiö cakɔ go̱o̱r ni wä bia ben thi̱n jiɛ ay ɣöö cuɔ̱ŋ ni cuɔ̱ŋdu leave alone. Derɛ gat dhɔaar a pen ben rɛy wec. A wä thil mɛ ya wä ben jiɛ thi̱n in te ri pa̱ny yɛn liɛpdɛ ya wä na̱a̱n in lɔaar ya wä lam ca kɔn näk kɛ läth baaŋ. Min kualɛ bä ti̱i̱m ni yɛ nɛy diaal tin kɔn in ŋuɔt ɛ piny cieŋ kiɛ yɛn gaat diaal tɔ guɛcɛ ɣä kä Facebook walɛ tɔ. Bi yɛ mɛmɛ ya ka̱m ji̱. Thiäŋni ji̱n kɛ Kuoth kɛ ɣöö jiɛn i̱ la kuɔ̱m kɛnɛ naath mëëdan. Lo̱o̱ ɣöö biɛ la̱th puɔ̱nydu biɛ kuth ni na kä biɛ bɛ lat ni kac bi gaat bɛ moc mislead. Kä mi thilɛ mi thääp kɛ thi̱n lo̱k Kuothɛ. Kɔn kua̱r ciëëni thilɛ mi dee ni kui̱ kɛ kumɛ min tekɛ Salva Kiir ɣöö ɛ kumɛ kac ɛ kɛ li̱w ni piny ɛmän ni nhial. Mi dee bɛ no̱ŋ kɔn ɛ nɛy tin yɛ kuac mi dee dhɔran bɛ jakä moc jɛ thääp. Mi tɛk ni te cɔk cɔk rɛy dhɔaar kɛɛl kɛ kɔn dee gua̱a̱n yɛn ɣöö dee ni kɛ nhɔk yɛn ɛ rucdiɛn nhɔk kɛ ɣöö cuŋ ɛ kɛɛl kɛ kɔn rɛy ri̱i̱t kä min ta̱nɛ thi̱n. Tëë liɛm nɛ ba no̱ŋ kɔn ca muc ni kɔn buar rɛy dhɔaaran kä kɔn tëë can rɔ yay kɛ ɣöö dhɔr ɛmɛ cua ni lɔwɛ ca kɔ go̱o̱r biɛ rɛn ni nyɔc kɛnɛ riey nhial. Thilɛ ɣa̱du mä bi ben rɛydɛ kä cu ɣa̱du ben thi̱n guɛy cäŋ ëë bɛ kɛ rɛ ga̱a̱c ko̱ mëë wëë kɛ jɛ lɔw tëëdi lɔw. Run a li̱w cäŋ ëë. Ɛn thi̱n lia̱a̱ ëë te thi̱n rɛy lɔkä kärɛ ni cuɔ̱ŋ täämɛ kamädiɛn kɛnɛ jäpɛ. Kä ni te thi̱n pen kɛ kɔn ruc mi gɔaa mi canɛ dee guɔ̱ɔ̱r kɔn kua̱r buɔk ni kɛ way ɣam mi min kulɛ ciɛɛk kɛ mi tɔ̱ŋ dee tëkdan derɛ jakä ga̱a̱ŋ ɛ jɛ kɔn di̱i̱t diaal ɛ canɛ wëë ruäŋ rɛy cieŋ. Ci jäpɛ ben ca wä gui̱l ɛ kɛn. Ca kɔn luɔ̱c naath ɛ kumɛ ca wä theduk kɛn. Canɛ to̱l pi̱i̱ pi̱i̱ wä te rɛy pi̱i̱n ɛ kek kɛ kɔn ɛ kɛn. Kä banɛ kɛ bɛ moc mislead kɛ ruic mɛ ken gɔaa kä nɛy tin ka̱p kɛ jɛ kɛn gaa nɔmɔ guɛy yɛ duer ɛlɔ̱ŋ. Ɛn puɔ̱c yɛ mäni ɛn tätdi. Ɛn ɣöö dee kua̱r buɔkni dee rɔ̱diɛn wä cuŋ kɛɛl kɛ caap. Kä mi thil luɔr mɛ nothing mi thil ɛmɛ bɛ no̱ŋ kɔn rɛy dhɔaaran kä ji̱ nuɔ̱ɔ̱p a duer. Cä ruac thi̱n kä ba̱a̱c bɛ nyɔk käm yɛn wälɛ ko̱mɛ yɛ ku la kacɛ ca lat i̱ nuäär lueekä ben ɛ jɔw cu yɛ lueekä wädɛ. Bia yɛ ŋa̱c ɛmɛ ca kɔn kuany ala waŋ nath. Canɛ bi wä län ti thɔk thɔak ti ba gaat kɔn. Bakɛ jakä kuɔth te jɔw nath ni ciaŋ mɛ canɛ duɔ̱ɔ̱r guɔ̱ɔ̱r la guɔ̱ɔ̱r ni jɛ kɛ guɔ̱ɔ̱r nuäärä mëë la guɔ̱ɔ̱r kɛnɛ jɛ kɛn kuɔ̱ɔ̱r nuäärä. Ɛn ëë ca ka duäŋ ni kä kɛ colonize ɛ lɛŋ li̱th ɛ ɣöö guukdiɛn ɛ kɛn ni kui̱ kɛɛr. Bɛ wä mäni kui̱ kɛɛr dɔ̱diɛn. Min ca lat ɛ ji̱ kuec kiɛɛr ɛ jɛn ba wä jiɛc ji̱ kuec mi wee wä te ram bäk rɛydiɛn wa wee cɔal ɛ kua̱r ba wur mi yual ɛ many cuil wi̱c ja̱ŋ cɔl ba wur mi ca cɔl ɛ ma lual ŋuɔ̱t dɛŋ kuɔth cɔl ba gar kek luɔ̱ɔ̱p cɔl. Duumä ni ɣöö cikɛ cop kä ram ɛ cɔl kɛ mɔ kä lɛŋ li̱th ëë go̱o̱r kɛɛl ɣöö bɛ bä duɔl kɛ kua̱r nuäärä da̱ŋ ŋuan. Ti̱ti̱. Ruacdiɛn ka̱m ram kɛl ba jiö luɔ̱c yɛn ba lat. Thilɛ mi wa nyɔk kɛ lat thi̱n ji̱ ram mi kɛl i̱ ciɛ luɔ̱c wa kɛ jiö yɛn diaal i̱ cia mat ba yɛtkiɛn ka̱m nhial ɛn jɛ nhial lat bɛ thuɔ̱k. Ko̱ jiɛ kɛ nuääri ca rɔ̱diɛn guir bi puɔɔr thilɛ ti ci ni ben rɛydiɛn. Ba kɛ jiɛ ruac kɛ ɣä thok kɛl. Ɛ jɛn ëë ka luäŋni kɛ kɔl naay. Cuɛ ta̱a̱mɛ ruacnɛ gööl ɛmɛ la bäk ram mɔ kɛ thokdɛ banɛ wi̱c ja̱a̱n rieth thi̱n. Ɛn do̱r nɛmɛ ba kɔn kɔl naay. Guɛc ma guɛc ɛ jɛn ɛ. Thilɛ mi banɛ luäŋ kɛ lär kä rɔ̱dan kɔn ɛ i̱ ti ta̱nɛ thi̱n di̱t tëëdi. Nɔmɔ a kɛl ma dee bɛ no̱o̱m ni yɛ yɛn a idial in kɔn a nɛn a ŋä kɛ Facebook. Kiɛ ta̱nɛ kɛl a tädi mɛ yaŋ nɛn cɛ bi̱i̱ mɛ cɛ la thuɔ̱ny nɛmɛ. Ba bɛ lan ni liɛp ëë ci liɛp kɛ kɔ kɛ wur mɛ cuɔl a Dɔktoria Ga̱a̱c Ko̱o̱diaŋ liɛp kɔ jɛ rɛy lɔɔkä kɛ köpä. Ta̱a̱ kɛ tuɔ̱c tuɔ̱c ni yɔɔk ɛ i̱ lɔcdun ka̱c ɛ. Kä cɛ bä kään thilɛ mɛ cɛ lät kä kɔ kuɔ̱ŋ wëë kɛ dämëëdan cuɛ wec moc ni cuath dhɔaar mä riäŋ mä gɔaa ji̱kɛ mä thil mä te thi̱n mɛ yual i̱ boor yɔɔ moc ni ɛmɛn ci nɛ jɛ dhɔr i̱ cuc. Thöp dee kɛ täk ri̱i̱t ëë kuɛl ɛ wä kä kuäärɛ. Nä Salva Kiir Mayardit. Cuɛ wä jiöön ɛ jɛ dhɔr i̱ cuc ɛ dhɔr nan i̱ cual i̱ Jɔ̱ŋley ɛ dhɔr nan i̱ cual i̱ Boor. Kɛnɛ kööbä bäth kööbä mëë ya nhöök bä thi̱n. Duundɛ wä ciɛ jɛn mëë wɛɛkɛ ɛmɛ wëë jiöön ni jɛ kɛn ti diaal in kɔn la la̱r kɛ thiathi̱n ni ciaŋ in nuäärɛ yikɛ guɔ̱ɔ̱r ruacdiɛn kɛn. Nɛnɛ kuël ɛ guic bä ɛ lɔ wëë wa cä dee wä thi̱n ɛ ŋa̱t dee ŋä pen wä kööbä mɔ. Ji̱ kööbä nhɔakä kɔn ɛ kɛn kumɛdan gɔaa. Ciɛ mëë yan ɛ wä yɛɛ wä liŋ nyal wä rɔ̱ jɛ thial ɛ wä yiëë. Ɛ jɛn duundɛ mëë wëë kɛ jɛ nɔ kä rɔa thilɛ dɔ̱diɛn mɛ wëë lar go̱lä thilɛ mɛ bɛ mëë nuŋ yɛ ɛn jɔw ɣɔn ɛ cia duɔth ɛ yɛn ɛ ciakä kööbä tɔ. Bia loc ni ɛn kui̱ny wäärëëdan cä tëkdun bi gɛr kä yɛ lia̱a̱dun bi ka̱p cuɔ̱ŋ kä jäpɛ kä thilɛ mɛ gɔaa ba nöŋ rɛy dhɔaarun. Ɛn ka̱a̱cni tɔ yɛ lat rɛn kööbɛ ba nöŋ luäk ɔ ca bi luäk. Dee kulɛ luäk ɛŋa? Jɛn kuäcä nyuandɛ. Lakin ŋa̱cɛ nyuan kumɛdɛ köö ram mi kääp jɛ. Ɛ Salva Kiir Mayardit mä tekɛ tɛr kɛ kɔn. Riɛk cä yɛ ŋäc thilɛ leadership bɛ ca wä lɛl kɛɛl duundɛ ɣöö ɣän Ŋa̱c ram in käp jɛ mi no̱ŋ ɛ täk ri̱i̱rɛ ɛ ram mi gak kɛ nuäärä. Derɛ kɔn lät kä ŋu guey in guɛy jɛn ɛ ciaŋ. Ti̱ti̱ bäkɛ naŋ bäkɛ no̱ŋ wut yɔr ɛ Salva Kiir Mayardit. Ba wä ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Bor ɛ cu yɛ. Ba wä ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn Kööbä cu yɛ. Cu a yio̱o̱dä mɔ kua Pangak päl ɣöö Pangak ɣän guɛy yɛ derɛ a ta̱a̱ ba lɛ dolar. Kiɛ teti. Cu yio̱o̱t ɛ gua̱a̱thdɛ ɛn jiɛ ɛ dhɔrɛ. Kärɛ cuɔ̱cdɛ lar kɛn ji̱ yio̱o̱t cu yio̱o̱t bä. Ɛn kɛn ɛ ya bo̱o̱n ɛ ta̱yä ni̱n ɛ tëë wä. Cia nothing a liɛpda mëëdan yɛ moc ni kɔ buar lɔɔr ɛn täämɛ yakɔ puɔ̱i ɣän ɛ ŋɛ̈ny ca kä cu mat kä Kööbä. Kɔn nɛy dee yakɔ rɔ̱ yac i̱ ci Riɛk Ga̱a̱c bi ben. Yɛ bä wëë thiɔl ɛ tuun di̱i̱t gat nyɛ moth thia̱a̱ŋ tɛɛrɛ rɛyda. Ɛ wä bä la̱t ti ŋuan ni yɛŋ ɛ jɛn nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Ka wä wulɛ ŋa̱cni wä bi wä ben rɛy a wä te ni ɣɛc ca̱a̱r ɛ täämɛ thilɛ mɛ ci ni ben kä kɔthin. Ca wä gaat moc mislead ba. Kɛ mä ci tëkdan cɛ bi ciɛny. Yio̱o̱ ji̱ lam ni yɛn. Ŋa̱c rɔ̱dun ɛ ɣöö yɛn dethtur nyin nuäärä ti la la̱rkɛ kä kɛ jɛ lam ɛ te puɔ̱ny nɛmɛ. Cakɛ lät baaŋ. A ji̱ ram mä dethtur cu ka̱a̱c ni bi la̱r kä cu cuŋ kɛɛl kɛ thiathin. La̱r ni mi ro̱ŋ. Kɛ tëk gaan kɔn jɛn bi la̱th ni ɛ lät ɛmɔ. Ɛ kɛn ɛnɔmɔ. Li̱epda kɛ luk inan in tekɛ wur mi cɔal i̱ Doctor Riek Machar Teny Dhuɔk Göön. Riek Machar Teny Dhuɔk Göön. Jɛn cärɛ kɛ yaŋ la ŋa̱c kɛ kɛ thiaŋ kɛnɛ run waŋ. Ɛ ni̱n ti däkä ti̱ti̱ ɛ ni cam kɛ ɛ thiathin ɛ jɛn. Kɛ ɣöö mi ciɛ wä kueth bɛ wä te mi kam kɛ ji̱ kä Jɛnuɔ̱ɔ̱p kɛ ɣöö ca guic ɛ gar mi gɔaa mi generalist mi nhɔakɛ tëkdɛ. Kä kuäär in te thi̱n ɛ Jinubin diaal ti tɔ̱ ji̱ thuɔ̱k duëël yɛn ni nuäärä kärɔ̱. Cɛ bä tekɛ purtha mi Kuoth ɛ bɛ la̱th tekɛ däthtä mi yɛ bä mun cɛ kumɛ min ka̱pkɛ Salva Kiir Mayardit kiɛ ja̱a̱ŋ elders bä moc ca bä moc kɛ cɔc ɛ Kuoth Nhial. Min tekɛ duer ɛnan in ci kulɛ tuɔɔk täämɛ min jak jɛ kɛ bɛ te cuɔ̱ŋ cuɔ̱ŋ rɛy duëël kɛ päth bärɔw kiɛ päth bädäk. Ti lat kɛn ɣöö ca yiɛn cäp ɛnan ciɛ pɛl ran pɛl Kuɔth mɛ kuec jɛn ciaŋ yɛn nuäärä. Cɛ purtha ca purtha bä jiɛ ɛ nɛy tin kɔn tɛ te retiɛn ɛ täämɛ mi̱thɛ kɛ muamin ca go̱o̱r ba lony. Kɛ ɣöö ɛn yio̱o̱mdɛ mi ca lat ɛn nɛmɛ yɛ te ni kɛ lo̱w ti jiɛn da̱ŋ rɛw wi̱cɛ dhieecɛ. Kɛn diaal kun jiäl thäm mi ca lat tɛkɛ yio̱w ti ka̱pkɛ raan thi̱n ti 6 million, 600 dollar. Ti ka̱pkɛ kɛ yio̱o̱m raan yio̱o̱m wëë na ma kämɛ ka̱m kɛn nɛy tin kɔn. Ɛ gar mä ca poth ni gɔaa nɛy diaal mi̱th ɣä kɔn mi kä Facebook kä jiɛn mi̱th ɣä nɛy diaal in kac rɛy. Kä jiɛn ɣä wä nyɔk guäl nɛy tin te rɛy imɔn täämɛ cam kɛ jɛ kɛn. Derɛ yaŋ la ŋa̱c ɣä thiaŋ run waŋ cäŋ i̱ waŋdɛ bɛy. La ŋotdɛ mä nyuɔ̱ŋ kɔn nɛy ɛ ba ŋäc. Cä ŋɛ̈ny bä ŋɛ̈ny ɛn lɛc kɛ mä yiɛɛ wä jiɛn ya̱ny ya̱ny ɣän jɛ kä Junub. Naath ɛ li̱pä dee ba lony. La jiök ɛ kɔn ni ba lony run ɛ kuääran bi nɛy diaal bikɛ ŋa̱a̱th ba buɔl puɔ̱t ba kuäär ci duëël ni ɛn ni̱n ti da̱a̱r rɛw ti ba wä lony. Duɔ̱ɔ̱lä tin kɔn tin wa dol ɛ kɛn kɛ duɔ̱ɔ̱lä ti buɔ̱m buɔ̱m. Ti ca bi lony ɛ kɛn thi̱n a leth. Ci lɛ ben ni ɛn ɛ jak jɛ kä ɣöö ba yiɛn ɛ jɛn ba bä lony nɛ jɛm. Mɛ yɛn ta̱nɛ li̱pä dee bɛ la̱r yɛn walɛ cä rɔɔdɛ bi lony. Bɛ te ni ɛn duëël ɛ min tɛɛ thi̱n yɛrɛ kɛ min tɛɛ duëël ɛn täämɛ. Kɛ mi̱th ɛ kɛ naath. Nɛy ti kɔn i̱ cualɛ Muhammad ni ca go̱o̱r ɛ wä ba ga̱r raar ɛ ka̱m raar kɛ ɣöö bi yio̱o̱kiɛn ji̱ ŋuɔɔk. Kä ca go̱o̱r bä ba näk kä Junub kɛ ɣöö dee mɛ jiäk kɛ nɛy tin kɔn in la jiäk kɛ duɔ̱ɔ̱r jɔwdɛ ni ciaŋ ca bi jiäk. Tɛ wanɔ yɛn ɛ yaŋ Kuɔth dɔaar in la wa buum i̱ gaat te jua̱th ni tɛ yaŋ mi ya cɔl ma yaŋ Kuɔth dɔaar ɛ gaat i̱ te jua̱th wɛ bɔ yaŋ Kuɔth dɔaar inan mi na thil kuän. Ba wä lɛl rɔl rɔl ciɛ ba lony bi nɛy diaal lɔcdiɛn tɛɛth. Ba guic cärɛ mä dɛ mä ba lony ɛ puc. Banɛ te li̱i̱pä bɛ yɛn a da̱p Yecu Kritho ëë mëë ŋot kɛ mä ka̱n i̱ da̱p kä ca da̱p ɛ ya lɛl ɛ bɛ pua̱r jiaath ŋot ɛ mä liɛp nɛ ɣöö Doctor Riek ba lony. Bi ɛ lony ni ɛn ëë lat jɛ ɣöö ba yiɛn kɛ ɣöö mëë yiɛn kɛ jɛ ciɛ nyuandɛ. Ɛmɛ ci lar jɛ ɛn ɣöö ba wä yiɛn kɛ gua̱a̱th ëëdan kɛ ɣöö mëë tɛɛ dɔɔr gaŋ kɛ jɛ nuäärä kɛnɛ jur tëë nhɔak ruacdɛ. Ci ɣä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jɛ. Mëë wëë kɛ mi cɔal i̱ mal. Mɛ tekɛ lueek diaal ci can nɛ lueek nɛy diaal jɛn rɔl tëë te kɛɛl kɛ mäni nɛy bi ɣöö thiac kɛ gat duɔl cäŋ ɛmɛ ya wä muɔc mi räp räp bä ɛ thiathin kɔn. Yɛ luk lo̱c yɛ wä rɛy. Kɛ cuɔm ni jɛn ɛ jɛn rɛ thɛɛl ɛn inan ya ka̱m kɔn ɛma kuec luɛth kuec yɛ liɛŋ ɛ yak wä liŋ yɛn in kɔ̱kiɛn ɔ. Cɛ wee kumɛ, cɛ yiëk ɛ yaŋ inan in la pua̱r kɛn mɛ ya pua̱r kɛ lo̱c. Bi wä yɔ̱n ni ɛ ta̱ŋ jɔw wä nɛn ɛ bi lo̱c do̱th bi ri̱ŋ. Bi rɔɔdɛ bar ciɛ bi lɛ nyɔk guur bi dua̱ny ni jɛ lɛɛr. Cɛ wee ciɛ jɛn. Cɛ wee kumɛ puɔ̱nydɛ. Cärɛ kɛ yaŋ in ca moc kɛ Habil mi ca yian ŋuɔ̱ɔ̱dɛ yɛ yiɛn tuɔ̱ŋni. Kä ciɛ moc lo̱c mi pua̱r piny. Ɛ lo̱c mɔ ci pua̱r piny ɔ bi dee bɛ yo̱o̱ bä yian thi̱n. Cɛ wee kui̱ la yɔ̱ɔ̱t di jɔw thilɛ gua̱a̱p bɛ lɛ wä thi̱n bɛ yo̱o̱ te nyuur ɛ wanɔ. A jɛn yieen in ca yiɛn ɛ Doctor Riek Machar ko̱ ram kɛl mɛ ya bä kuany ɛ weth ŋuɔ̱n ɛ bä ma kuec luɛth. Ɛn ɣöö jɛn cärɛ kɛ mi ya yian ni jɛ piny la̱r kɛ kumɛ jɛ la̱r kumɛ ni nan. Ɛ jɛn ɛ jɛn cia nɛn ɔ ɛn ɣöö kumɛ la wee duɔ̱ɔ̱r wɛɛk bɛ yian piny. Bɛ yo̱o̱ la yɔ̱ɔ̱t ɛ määth cɛ bi yɔ̱ɔ̱t ɛlɔ̱ŋ bä. Bɛ la yɔ̱ɔ̱t ɛ määth bɛ te wanɔ bɛ wee dhuɔ̱ɔ̱r ɛn ɛ bɛ jiɛ ya lo̱c ɛ cuɛt la nyɔakɛ ni lo̱c ɛ puɔ̱t piny. Cɛ ruacdɛ la̱r kɔn ɣän canɛ jiäk kɔn diaal. Ɛ jɛn ta̱a̱ min te thi̱n ɛnɔ ca go̱o̱r ba lony kä ca go̱o̱r ɛn ɣöö nɛnɛ bi ŋut tëëdi ɛ ba nä bɛ yo̱o̱ la te wanɔ ba la yua̱r kɛ kɛɛl bi lärkiɛn wëë kɛ mi wäkɛ. Banɛ li̱p. Cärɛ kɛ mɛ ta̱nɛ li̱p ɛ dee mɛn te di pa̱nyɛ. Ɛmäni ɣöö ci min mɔ ŋu cɛ la ŋu. Kɛnɛ nɛn. Täämɛ min ci tuɔɔk kä Jinub kɛ wur mi ca cɔl ni Riɛk Ga̱a̱y kɛ wur mi ca cɔl ni Salva Kiir Mayardit kamɛdiɛn kɛnɛ Doctor Riek Machar cɛ ti buɔ̱m buɔ̱m ni la wa duɔ̱ɔ̱l ɛ kɛn. Ti go̱o̱r kɛn ɣöö dee Doctor Riek derɛ kä nhɔk. Kä Doctor Riek cä kɛ go̱o̱r ɛn ɣöö derɛ kä nhɔk ɛn tɔ. Ɛnɔ la liɛŋɛ ba wee ci wä duɔl ɛ ni̱n ti da̱rɛ wä ti tɔ̱ŋ dee ga̱ra̱rɛ bä raadɛ kuäär randɛ ɛ lonyɔ. Ɣän ŋa̱cɛ min tuɔɔk thi̱n ɛlɔ̱ŋ bɛ la̱r yɛ walɛ yɛn nuäärä. Luɔ̱ny in dee luɔ̱ny ni Doctor Riek Machar min kualɛ ruaŋdɛ jɛ kɛ ta̱a̱ duëël tädi. Tɛkɛ ti görkɛ. Mä ca kuec naath mä ciɛ wä duɔl yɛ mëë wäkɛ duɔl ɔ nɛ Salva Kiir. Ca wä duɔl i̱ ɣöö Doctor Machar wurɛ täämɛ görkɛ jɛ ba ji̱ lony. Mä ba ji̱ lony ɔ bi kɔn kueny raan mä bi lät wethdu. Wurɛ danɛ ya cɔl ɛ gat a ca kɔn bɛ jiëët lo̱k kɛ jɛ thilɛ leadership mi gɔaa. Mëë ca dee kuany wethdu mëë danɛ ciɛ lar bä gua̱a̱thdu bɛ lɛ. Kä gua̱a̱thdu mä ki̱r yɛ lar ni ɛn ji̱n ɛn ɣöö nɛnɛ ba raan kuany thi̱n ca kɔ bi pär kɛ kueny raan. Kä ki̱n yɛn ɛ lar. Täämɛ go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö ba ji̱ lony. Kä politic biɛ pän. Bi wä nyuur ciëëndu. Unless mäni ɣöö cakɔ tin diaal in kɔn in go̱o̱r kɔ bakɔ la̱r kä Jinub bakɔ la̱r cäŋ in bi ben ŋɛ kuany bi rɔɔdu jiɛc mëë ji̱ ram mi go̱o̱r cuɔ̱ŋ bi yo̱o̱ bä cuɔ̱ŋ lakin politic cakɔ go̱o̱r ɣöö bi te thi̱n biɛ pän. Ba ji̱ lony. Ɛn ɔ la wa lat kɛ kɛn ɔ la liɛŋ jɛ ci Kiir wä duɔl kɛnɛ Doctor Riek Machar ɔ wa lat ni ɛn nɔmɔ ba ji̱ lony kä tin kɔn in go̱o̱r kɔ ɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ. Wa lat ni min go̱o̱r kɛ kɛn min go̱o̱r kɛ Gat Machar ca go̱o̱r ɛn wä ba la lätdä mi ci ɔ kulɛ wä cop i̱ Doctor kɛ wä jiök a. Awal haja ɣän mɛ ta̱a̱ luaakɛ. Kɛnɛ itin kɔn yian kɛ kɔk kɛn kɔn ɛ Puɔt Kany Col kɛ wur mi yual a Duɔ̱ɔ̱p Lam kɛ ŋa. Kuec ɣɔk kɛ ca ɣɔk kɛ ŋäc ɛn te di pa̱ny a ji̱ Kiir. Ëë ciɛ ɣän kä ŋa. Go̱o̱r kɔ jɛ ɛn ɣöö ba kɔŋ ŋa̱c. Kärɛ kɛn rɛwdɛ min dɔ̱diɛn go̱o̱r kɔ jɛ ɛn ɣöö ɛn security arrangement ëë dee wec bɛ la̱t. Ëë go̱o̱r kɛ mëëdan ɛn ɣöö banɛ bɛ län ɛ wec go̱o̱r kɔ jɛ derɛ ben ba lätdɛ jɛn in go̱o̱r kɔ. Min go̱o̱rä. Kɛ ɣöö ɣän mi go̱o̱rä jɛ ɣöö ba luny ɛ bä wä raar thia̱a̱n i̱ ɣöö bä tekä thi̱ji̱n mi go̱o̱rä ɣöö bä wä raar kuɛ ya päl ɛn ɣöö bä politic päl ɛmɛ. Bia dee rɔ ba no̱o̱ŋ rɛy. Bɛ te rɛy wec ɛ wanɛ. Mɛ ciɛ jɛn ɛnɔ ɛŋä ta̱a̱ kɛ thi̱ji̱n. Kɔnɛ nɛy dee bakɔ luk tɔ bä ji̱ luɔ̱k dee gua̱a̱rdiɛn jɔl kɛ ŋäc gua̱a̱m bä kɛ thi̱n. Ɛ kɛn i̱ la wa duɔ̱n tɔ gal cakɛ rëë bɛ kɛn thilɛ mi wa lat ɛ kɛn go̱lä. Bɛ ŋot mi ba pal iɛn wanɔ luk bä cä rɔ kam thil wɛɛk ɛn ɛ kɛn wä ɛmɔ kuäär nɛy tin kɔn in luɔk ɛ luk kɛn tɛmɛ jiäk ɛ thi̱n. Kɛ nɛy tin luɔk ɛ luk tɛmɛ jiäk ɛ thi̱n ɛ luk. Ca go̱r ɣöö ba council. Yio̱o̱midiɛn wä kä cɛ lärkiɛn cä kɛ pen wä rɛy wec in wanɔ la̱rkɛ nyinkiɛn yɛn ɛ naath yɛ ɣän täämɛ yɛ pen yɛn ɛ diɛn kɛnɛ yɛn ɛ nɛ nyinkiɛn riɛr kɛ yɛn rɛy cin ciɛ manɛ yɔ̱a̱ŋ. Ci nuäärä kuthɔ tin ca dɔany piny te ni jɔw ni wanɛ mi ti. Ɛn pua̱nykiɛn kɛ ni te wi̱l wi̱l tin guɛc kɛ jɛ kɛn yɛ tɔ̱ŋdan naath ɛ wanɔ kɛnɛ röök kɛ nyiin ɛ kap kɛ kɛ go̱r kɛ kɛ kɛl kɛɛl ɛ wanɔ yɛn kɛ kɛ. Kɛ wee pit kɛ wee pit mɛ cärɛ nɛ rɛy to̱o̱ny ɛn wec ɛn wanɛ min te ti pa̱ny ɛ ji̱ kɛɛl ɛ yiëëdiɛn wula duun ti. Kɛnɛ nɛn. Doctor Riek ɛ jɛ ruacdɛ ni cia liŋ kä Makuei Lueth ɛn ɣöö jɛn ca yiɛn ŋuäk kɛ Abil mi cɛ bi luäŋ ɛ put ba la wa yɔn ɛ jɔk ɛ taŋ bi ɛ ruec länäkiɛn. Derɛ yaŋ mɛ kui̱ ɛ a yuan mɛ a yiɛn ŋuäk ɛ duɔ̱ɔ̱r a yiɛn kɛ piny wa nyɔn ɛ lo̱cdɛ puɔ̱t bɛ te wanɔ ba lärkiɛn lär kɛ kɛn ba kä lɛr. Ala wa yɔ̱r ba jiön ɛmɛ nhɔw yɛ mi wee na wä jiök ka̱a̱c ɛn ɛnɔ bi kumɛ jɛ nyɔk päl thi̱n ba pal ɛwanɔ bi wä lä näkiɛn kɔ̱kiɛn. Ya yiɛn tamam wa ya yiɛn wi̱i̱ kä ya pua̱r kɛ lo̱c mi ya pua̱r ya pua̱r ni piny wä ti̱t mi ya yiɛn ɛ jɛ kɛ dep. Ala baba yɔ̱n ɛ jɔw wä kɛl nɛ ji̱n bi pol ti päl bɛ wee ɣee nyɔk päl ɛwanɔ nyuur te nɛ wanɔ. A leth cɛ mäni min ci min ciɛ loc cɛ cuɔp. Kua̱ran nɔnɔ biɛ bɛ luny ɔ kuɛ bɛ luny Kuoth Nhial. Na rɔk li̱epdɛ min dɔ̱ŋ dee bɛ la̱r yɛ thi̱n ɛ täämɛ ɛ jɛn ɣöö ca bi nä thilɛ mɛ biɛ nä nɔ tɛ wanɛ mɔ. Kɛnɛ kä ŋa̱a̱r diaal täämɛ jur diaal ëë muɔc muɔc dee kɔn dee ya käp yɛ täämɛ nɛɛnɛ. Nɛy tin kɔn in nɛy wur mi nanɛ ca cɔl a Athɛnɛl wi̱i̱ yɛt. Tëë ca käp kɛ nyɛn rɔk lä kɛ diaal ëë kɔn ya muɔth yɛ rɔny ɛn thok yiëër ɛ wanɛ mɔ tɛ nɛy diaal i̱ bath ɛ wanɛ. Kɛ nɛy ti yakä yo̱ nööŋ yakä yiɛn ŋɛ wä ti̱t ɣöö ba cärɛ ti ya buɔ̱k Kuoth. Tekɛ ŋuanɛ la bakä bɛ nööŋ bakä bɛ nyuɔ̱th kɔn bakä nyɔk loc duel. Duɔ̱p muɔ̱ny muɔ̱ny diaal dee kɔn dee thil rɔ gäm yakä bath kɛn diaal i̱ cäŋ ëë yakä moth yɛ rɔny kɛn diaal i̱ yɛ thuɔ̱c yɛ wetdun. Ci ti ŋuan bath ɛn yieenä ganɛ kɔn ɛ nɛ̈nɛ wanɛ mɔ ci ti ŋuan cikɛ ya̱r thi̱n. Duundɛ wä canɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ bä kɔn ɛ diaal in ŋa̱c ɛ thuɔ̱c yɛ kɛ ɣän mɛ nɛ̈nɛ ŋä ta̱a̱ nyuur duëël ɛmɛ cä dee mɛ ŋɔ̱a̱ŋ a thɛn cä ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ ci min bi kɔn bi gaat kɔn te canɛ jɛ canɛ thulul ɛ jɛ. Nɛy ti thil mi la̱rkɛ ɣä gaatkiɛn yɛ kɔn ɛ tin cual i̱ nuäärä mi la̱rkɛ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ gaarä ɛ mi la̱rkɛ ni jɛ ɣä gaatkiɛn kɔn dee kɔn thil mi la̱r ni ɣä gaat kɔn ni kɔn nuäärä gaar. Ɛnɔ nɛɛn ɛ to̱r kɛ naath, nath Makuei Lueth ni, nath Kuɔl Manyaŋ Juuk Ca̱w ni, nath wut mi ya cɔl ɛ Salva Kiir Mayardit ni mɔ. Muɔc kɛ ni gaatkiɛn gua̱a̱th. Kɔn i̱ tin cual i̱ nuäärä täämɛ thi̱n ɛmɛ länɛ kä gaat kɔn mɛ diɛn lɛ go̱r banɛ tɔ̱w banɛ lär kä gaat kɔn bi gaat kɔn ɛ lɛ bɛ jiɛ. Diɛn ɛ riɛr kɛ riɛr ɛ lar kɛ di̱t kɔn mëë danɛ ri̱c mëë ca lar ɛ Ŋundɛŋ kä tɛ ri̱c mɛ wi̱c ca̱r mi dapɛ na baŋ. Cuɔ thiec ni jɛ gat nyɛ yiëë yaw te thi̱n jɔ cukɛ wee ɛ jɛ ɛ kä ba ku bɛ jiɛk kɛn ɛ jɛn diɛn rɔ nyɔk te thi̱n ɛ te di. Derɛ gɔaa ɣän ɣöö raan lät duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi gaatku ba bɛ jiɛk kɛn. Nɛy ti ruc tëëdiɛn ca rɔ moc tɛ̈ɛ̈k mɛ dua̱a̱c kɛn ɛ kɔn kɛ ɣöö bi gaatkiɛn ba kä jiäk kɛ nuäär ti te to̱r kɛ naar yio̱ thärändä. Kun nɛy ti riɛr kɛ South Sudan kɛ nuäärä wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tin nɛy kɔ̱kiɛn riɛr kɛ South Sudan kɛ kɛn ti lo̱k kɛ mi jiääk. Kua yɛ lɛ go̱o̱r ɛn ɣöö ba kä thal la wut bikɛ cuɔ̱ŋ ɛ luey ba kä yiɛn ŋɛ Abil lɛ lo̱k kɛ kɛn ɛ kɛn diaal ɛ la̱r kɛ Makuei Lueth ba kä yiɛn ŋuäk ɛn diaal bikɛ nyuur ɛ luey. Min canɛ dee nhɔk. Diɛn ɛ gat kɔn lät kä gua̱a̱th mi dee lɛ bä jiɛk kɛn. Ci dee wen kɔn a liw liw ɣɛn duɔ̱ɔ̱p a kɛɛl ɔmɔ dee kɔn yiɛn ŋuäk kua kɔn la ba bä yɔr jɔw ɛn ɛmɛ yɛ ɛ nhɔk yɛ a lan ɣöö ɛ ya ɛ ya ɣɔɔ nhɔk ba wee ɣɔɔ kɛ la̱t wäk. Tɔ lo̱k kɛ Doctor Riek tɔ cɛ lo̱k ni rɔɔdɛ jɛn kuoth jɛn thilɛ mɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ jɛ. Lo̱k ni mɛ wäk kä gaat kɔn. Amäni kɔn bi kɔn in kɔ̱kiɛn in guɛcnɛ jɛ diɛn ɛ lo̱k. Mɔ ram mi te luaak cɛ thärändä cɛ lat ɛ ɣöö ni lat in lat kɛ Salva Kiir ɛ gɔaa mɔ kɔn in te raar diɛn in ŋot kɛ mä diɛn rɔ luäär bä kɛ te raar jɛ ram ɔ jalɛ. Kɛ luɔr ŋukä. Guiy in guiy jɛ ɣän cɛ dee gɔaa kɔn nɛy diaal täämɛ. Ruc inan in te nɛ kɔn thi̱n ciɛ kɛn ɛn puɔl cikɛ mɛ nɛn kɛ ya wur mi yual Tut Gatluak wä la thi̱nɛ. Tekɛ jɔw nath ɛn gat rɛ kɔn diaal thil ram mi te nhiam nath ɛ min bia ŋa̱c ɛn wa̱dɛ. Gua̱a̱th in te Tut Gatluak mäni mëë thi̱n. Ɛ gua̱a̱th wur mi ya cɔl ɛ Kuɔl Manyaŋ Jok Ca̱a̱k. Tun nööŋ kɛ ni jɛ kɛ ɣöö ba bɛ moc ni wi̱c jan kɔn pieth mi te mi wa̱a̱ wä la̱t ɛn wanɔ ca bilɛ wee kam ja̱a̱n ni kɛnɛ nuäär ba kɔn nɛn ta̱nɛ wee ma̱a̱c ŋuth ta̱nɛ kɛ tuut gal wa̱a̱ mäni mëë ta̱nɛ kɛ ŋa̱a̱ mɛ tekä leadership ɛn wanɔ ti lät. Ala rɛgäm ti kua yuth ni kɛ ram in lät ɛn wanɔ mɔ ɛ Kuɔl Manyaŋ Jiök. Cäŋ ëëdan ëë dee gakä kä kɛnɛ wut ya cɔl mëë dee gakä kä kɛnɛ Salva Kiir Mayardit kɛ ɣöö jiökɛ jɛ ram in bi bɛ lät nhiamdä kiɛ bakɔ bɛ lät kɛɛl ɛ tuut gal luaak mäni mëë. Yɛ gaak yuɛr a barkɛ riath kɛ yuɛ jiɛn yuɛ wänä Boor wɛ guɔ̱ɔ̱r yɛn Boor. Tuɔɔc jɛ wä lueek kɛ thokdiɛn. An a ben muath ji̱t bɛ thoŋdan a muɔ̱ny ja̱a̱ŋ. Yio̱o̱ku tin kä bi kä leadership du tɛmɛ ya ŋo̱o̱ thi̱n. Cɛ wee ɣeec. Kä di̱t du kä kumɛ min te thi̱n ëë ku to̱o̱n nä kɛ 1990 something. Tɛmɛ ciɛ lɛ woc cɛ wee ɣeec. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ tɛmɛ cikɛ woc cɛ wee ɣeec ca jiök wurɛ kä ŋu. Mɔ ŋa̱r i̱ thäk thi̱mdan ŋa̱r täämɛ ba wee kam ja̱a̱n kɛnɛ nuäär kä ŋa̱r nuääri ti̱ti̱. Nööŋä kɛ nhiamdan kɛ leadership kɛ ɣöö ba kulɛ guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ji̱ ciëndiɛn. Ba kä bɛ guic ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛnɛ ji̱ ciëndiɛn cië mandiɛn. Mä wa wee lät kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn ba mä gɔ̱a̱r kɛ tɔ̱ ba gɔ̱a̱r cië manɛ kiɛn tɔ̱ biɛ gɔ̱r kɛn ba tha̱nyɛ kɛn ba no̱ŋ ji̱ ciëndiɛn. Whether kua nääni kɛ ca bi lɛ wee nɛmɛ ti nakä na ti kɛ ja̱a̱ŋ. Täämɛn wi̱c jan ciɛ kɔn nɛy ti diaal wi̱c jan te wur mi yɔl tut kɛw ka luaak wa jɛn ram mi näk kɔn. Ba ram mi nööŋ banɛ bɛ guic wa jɛn ram mi näk kɔn Taban Dɛŋ jɛn näk kɔn. Lul nyɛ kiɛɛr jɛn näk kɔn. Nɛy ti diaal i̱ ka̱a̱p kɛ näk kɛn wi̱c kä duɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö bi la̱t in tekɛ kumɛ wanɔ ca bi lɛ wee kam ja̱a̱n näk kɛn nuäär. I̱ kumɛ wëë kɛ mi lät ɛ nyin kɛn thɔ̱ŋä ram in näk kɔn ɛ jɛn kuääran in te wi̱i̱ kɔam. Ɛmɛ ram ɛ bɛ nööŋä run ɔ. Ciɛ jɛ näk naath ɔ näk naath jɛn kuäär. Banɛ yop ɛ nɛn ɛ gaat kɔn. Ti nööŋ kɛ law mi raayɛ law neen kɛ na dha̱a̱rä wäŋni ti yiet ti̱ti̱. Ti te ram in guiy kɛ mi waŋ in guiy kɛ jɛn rɛy i̱ ba gulɛ bɛ nööŋ raar kuɔ ci tuur bi lɛ wäkä jɛ. Täämɛ nɛy diaal ram mi yi kään yɛ nyam mi pay dɔ̱ma i̱ ka̱m raar. Yiëcdɛ wanɛ mɛ mi ɛ ba̱r ɛn tuut kɛɛw ɛn garɛ ɛn Salva Kiir Mayardit mi yual a kuac yɛ yual ŋu. Mɛ raan Bol Mel. Yɛ lan ɣöö ci lɔcdä tɛɛth kɛ Salva Kiir Mayardit. Min luni ɣöö ram mi kui̱ ŋɔa ba wee kɛ kɛn nɛy tɔ te piny tɔ la̱rkɛ mi jiääk tɔ kä ram min tekɛ leadership in näk kɔn kä South Sudan. Ɛ jɛn ɛ guɛy ni yɛ kɛ ca̱ny ɛ nhiamdan wanɛ mɛ ɣɔ̱ yan ɛ lät duɔ̱ɔ̱r puɔth ni yɛ. Banɛ puɔth ɛ ŋuanɔ banɛ nyin kɔn diaal banɛ kɛ la̱th thi̱n yuɔ̱r nɛ jɛ tap kɛ lɛl nɛ jɛ ŋu bɛ ram ɛ woc banɛ puɔth. Yɛ mëë yɛ wur mi ya cɔl ɛ Bol Mel woc canɛ puɔth, canɛ puɔth kɔn diaal ruanɛ Salva Kiir ɛ wur mi gɔaa cɛ woc nɛ Bol Mel. Thilɛ mɛ bi rɔɔdɛ nyɔk jiääk kä Jinub Sudan ni ɛ ŋa̱r Macar ba lony. Luɔny ŋɛɛ luɔny ŋɛɛ wani. Ɛŋa lär yɛ ba lony ɔ. Kä Jinub Sudan yɛ kulɛ gɔaa nɛy bɛ kulɛ gɔaa wani kä ɛn kuäär in te thi̱n ɛn jɛn te wi̱i̱ kɔam ɔ lärɛ gɔaa ɛn wee ɛmɔ te di. Nɛy diaal in kɔn tin la ya̱a̱c nɛn a thäc cikɛ lär thil kɛ la̱r thil ɛmɛ la̱r kɛ kɛn. Ram mi yär ŋɔa a jɛ ram mi puɔth nɛmɛ. Jɛ ram mi wä cam mi gɔaa mi banɛ puɔth nɛ yɛ kɔn Jinubin diaal. Ba wä tɛkɛ rɔ thɛy ni tiɛɛl lɛl ɛn te di panyɛ yɛ lar ɛn ɣöö nɛnɛ ba Doctor Riek ba lony. Doctor Riek ca bi lony. Unless cɛ nhɔk ɛn ɣöö bɛ la̱r pän mɛ wee warɛgak mä yɛ warɛgak mɛ dee nhiam nɛ mɛ wee tha̱a̱ny nɛ kɛ tëër cam nɛ nɛnɛ cɛ tha̱a̱ny thi̱n yɛ wee yɛ politic päl bä wä nyuur ciëëndä ba lony ɛ cäŋä. Täämɛ ya bɛ jiöön do̱r ëë wäk ëë wa dolɛ kɛn ya jiöön täämɛ bi ɣöö kuec naath. Nɛy tin kɔn in yar kɛ ɣaac ɣöö tin jiɛ ni kɛn kɛ jiɛ ɣaac ɣöö bi ɣä ka̱m kɔn. Ca jiök kä ɣaac cɛ yɛ Salva Kiir wulɛ jiök kä ɣaac ɣöö kuɛ la ŋa kulɛ gɔaa thi̱n ɛ wä kɔn diaal ɛn kɔn ta̱ŋ ɣɔɔ yieen ti ni yiɛn kɔ ciɛ ɣöö jiাk kɔ kɔn diaal. Kɛ nɛy dee bä kulɛ bä ca kueny go̱l bi jiök jiɛɛt bi wulɛ a ŋa̱n ɣän ɛ ŋa. Kä kɔn jiak kɔ kɔn diaal ɛn leader kɛ ɛn kɛn te luaak kɛn diaal di thil ram mi gɔaa. Läni ji̱n ɛ la dumɔ ci go̱o̱r ɔ. Kɔn jiaak kɔ ya wä jiääk kɔn diaal thil ram mi gɔaa kɔ. Ɛ mal mi dee kɛnɛ nɛn. Mi luni ɣöö ta̱k ɔ li̱i̱p ɛn te ti pa̱nyɛ ɛn a yɛ piɛth kɛn däär ɛmɛn ɛmɛ liɛp kɔn ni ɛn tɔ̱ kɛ kɛn ti liɛp kɛn tɔ̱ kuakä lɛ bä la̱r yɛ kɛ luɔtdiɛn. Ɛn ɣöö bia kä liɛŋ kä bia rɔ moc thi̱n. Ji̱ wec nuäärä derɛ gɔaa ɣöö derɛ tekɛ tɛ̱̈ɛ̱̈. Kä kɔn i̱ diaal ni ka̱p nɛ lam ni ŋuɔ̱tni ti̱ti̱ derɛ gɔaa ɣöö diɛn cuɔ̱ŋ ciöön ni kɔn. Canɛ duɔl mi rɛp rɛp canɛ dee wä cuɔ̱ŋ thi̱n kä thilɛ mi bɛ nuŋ kɔn. Dee ni nyuur dee kɔn jiɛ canɛ rɔ guiir canɛ ruac kɛ thok kɛl mɛ canɛ lar ɛn ɛ cɛ bi tenɛ dee gaat kɔn dee kɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ kɔn dee kumɛ nyin kɛ lar ɛn länɛ dɛ. Wek kɔn wä ka̱p ko̱r dee ni nyieny kɛ jɛ ko̱c ɛ kɔn kui̱c ɛn kumɛ ŋäc jɛ. Täämɛ duun a mi wop wop bi la cɛ mi la gaŋ kɔn thok a yɛrɛ mɛ ta̱k kɔ kuäärɛ kɔn ji̱ bän tiɛw. Kɛ wur mi yual a ta̱a̱ ban dɛɛŋ. Go̱o̱rkɛ ɣöö ba ka̱m raar ya ŋɛrɛ rɛy ni̱n a ti̱ti̱ lar kɛ dhɔl ëëdan ya kulɛ ben thiec ɛ gua̱n lendɛ. Ma dhɛ gat a ŋot a ka̱c ni duth kun ni lueth. Ɛ wurɛ wee wurɛ yee liŋ ni naan lar kɛ jɛ ma dɔ̱ŋ kɛnɛ jɛn gua̱a̱r ya ŋɛrɛ kɛnɛ thiaŋ. Ka kul ŋa̱cni cäŋ dɛ wee bɛ kula nɛy. Ji̱ dhɔaar wur mi nan in cɔal ɛ Taban Dɛŋ kɛnɛ wur mi ca cɔl ɛ Taker Riek Dɔŋ Dhor ɛ kiɛn ɛn wanɛ mɔ yakä ben guiy ɛ Taban Dɛŋ nɛ kɛ ya̱r gaŋ rɛy pi̱i̱ni mi nan kɛ yun ɛ mi̱th kiɛɛr kɛ ni ɣöö ci tuut i̱ yiëë ni kɛ tuut Dɛŋ ga̱a̱ yi go̱o̱r da̱a̱r ɛ rum. Nya ya lum dee pɛn lo̱o̱ mëë yɛ nyan kuɛ̈r. Ŋa̱n ti ɣöö gat ma ya̱r di̱t a tet kɛ kɔar jɔw. Jälɛ wi̱c kek inan guic ɛ na piny ɛ wanɛ mɛ nɛy rɔ ŋa̱r dhɔriɛn bɛ kɛ bɛ kui̱l. Ŋa̱n ti di̱t a ki̱r wanɛ ya jiök ɣɛy kɛ ji̱ käny Taban Dɛŋ. Wa ji̱ käny Taban Dɛŋ i̱ ɣä riɛŋ kiɛɛr kɛ nɛ nyaŋ ŋɔa lum dee pɛn lo̱o̱ i̱ tut i̱ yiëë tut Dɛŋ ga̱a̱c. Ɛn bi̱i̱ mɛ ya pär käm yɛn Taban ɛ thilɛ mɛ lät nɛ banɛ ka̱m raar. Banɛ ka̱m wun ni ta̱y i̱ bɛ jɔɔc kui̱ kiɛɛr wanɛ mɔnɛ. Go̱rɛ ɣöö ba guath kɛn ji̱ kuɛ kɛn ji̱ käny kuɛ mɛ ba nyɔk mɛr ji̱ käny kuɛ i̱ bikɛ yo̱o̱k gaak kärɔ̱diɛn ba wee wanɛ ya bi̱i̱dä naŋ. Ɛn bi̱i̱dä mit te ni Taban Dɛŋ ni di lɛ wee ji̱ kuɛ kiɛɛr kuɛ kɛ ŋɔakɛ. Dee ɣöö yo̱o̱ duɔth lɔɔrä kualɛ wee ba wä te ŋukä. I̱ duɔ̱ɔ̱r ben yakɔ rɔ̱ pät te ni ba wä nyin wä loc luaal piɛmɔ. A wä biɛy nɔ yiäŋä ni thok wä päl ɛ näp ni a thiaŋ a yɛ mëë yɛ liŋ. Go̱o̱rɛ ɣöö dee ŋɔ̱ɔ̱ŋ ji̱ kuecdan ti kɛ ɣöö ya bi̱i̱dä ma yɛ kɛn. Ɛ thaap ɛ lɔk jiäk ta̱a̱dɛ coyɛ. Ɔ gaawä ni ɛn tädi. Ŋɛɛr kɛ luth ni ɛ wanɛ mi dee kɛ luth ti a rɔ̱diɛn dol la guɛy kɛ jɛ kɛn mi nɛy rɔ wee dee yɛ ka̱m wur mɛ ya cɔl ɛ Da̱k Nyan Lɛw. Lau Da̱k Duɔ̱ɔ̱p bi ciök kɛ nɛy ti go̱o̱r kɛ jɛ ɛn ɣöö dee yɛ lɛ ka̱m wur mɛ ya cɔl. Wur ɛ da̱a̱k kɛ jɛ ca da̱a̱k yɛn rɛ bäth ya̱a̱ŋ. Guɛy kɛ gua̱a̱m mi ba naŋ pi̱n bä kär ɛ bɛ raar ka̱a̱c ɛn ɛ woc ŋɛɛrɛ ni ɛ ɛn kuäär. Kɔn ɛ gui̱i̱ ba ɔ gaak ɛ ni̱n ti̱ti̱ mi wa yɛ ɔ nyɔm marɛ kui̱ yi̱t ɛ wul duɔth lɔɔrɛ. Kɛ jɛ bi̱i̱da mi guɛl ɛ yiëë mi ta̱w ɔ duɔ̱ɔ̱r rɛy guɔ̱r ɣɔw ɛ lɛɛr mi raan lɛ thiet duɔ̱ɔ̱r. Gua̱ndɛ wä cɔl ɛ yaŋ buni. Ɛ lëël ɛ ma pi̱w hac ɛn ɛ cɛ rɔ ben ɔ cay. Ba yi moc mi nyom nyom mi tɔt bi thok wulɛ wä cuɔm bi dɔɔ waŋ ɛ pi̱t ɛ leth ɛ wanɛ mi. Cɛ nɛy tin kɔn ɛn ca cɔl ɛ dɔk wiaa cɛ bäŋ guic ɛn bi̱i̱ mi tekɛ taak ker ya jak ni kɛ päriek. Kä ɛ ma päth kɛ ɣöö bɛ dhɔr ɛmɔni bɛ la̱t. Yɛ bɛ ji̱ ŋot kɛ dɔk ni kɛ kiɛt ɛ riäk bɛ tɔ̱ɔ̱c ni rɛɛk ɛ gat ma carɛ bi Kuoth ɛ guic ni nhial ëë ɛ riäk bɛ tɔ̱ɔ̱c ni riäk wee ŋa̱a̱n ɛ di a jiök ɛ dɔk wiaa. A dɔk bɛ a yakä pal gueth a ta̱kɛ rem wä yi bi kamɛ ji̱ guɔ̱r. Cä go̱o̱r yɛn ɣöö dɔk bɛ thil ram mi lat jɛ ɛn ɣöö ɛŋä raan wur mi ya cɔl ɛ Riek Machar. Mɛ ŋot dɔk ni mi puɔ̱ny kɛ Riek Machar ɛ kɛnɛ ɛ leŋ wä ji̱. Bi mɔ bi ɛ kamɔ gat gua̱a̱r ca käm jiɛ, ca käm jiɛ la wä bɛ wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ji̱. Cop wee ji̱ kɛ ɣöö biɛ wä lät ɛ lät mi yɛ käm thilɛ mɛ lät ni ɛ ɣöö ɛ mun ɛ mun ɛ ya duundiɛn ka̱m raar ya. Wä nyɔk käm gat mi ciw ciw ya la̱th ŋuääkdɛ. Ɛ ɣöö bi kulɛ gɔaa kɛn ɛ ɣöö ba nyɔk wuɔ̱c kɛ jɛ ɣöö mi yɛ lät bä. Ɣöö nɛ ka̱m kɛ nɛ jɛ Taban ɛ ɣöö Taban ɛ nɛ tam ka̱m kɛ jɛ ta̱kɛ ɛ leth ɛlɔ̱ŋ ɛ nɛ. Ɛ ɣän dɔk ciɛ ya wä ciɛŋ ni rɛy ikä. Ɛn täämɛ in an lɛ ben raar yi dɔk lɛ ŋot kɛ mä jäl kɛ kɛɛl math kɛ cay kɛɛl yi gat ma ya̱a̱ di̱t wee. Ta̱a̱ ker ɛ ki ŋɔaa. Ɛn ɛ yi moc pär yääŋ ɛ yɛ nɛn ɛ kɛ bol ɛ kamɛ yɛ bi̱i̱ mɔ kamɛ yɛ jɛ kɛ ɣöö bɛ wecdä. Mɛ yɛn ɛ kään yɛn ɛ kun ɣöö derɛ lɛ wa̱a̱ kuäär kɛ ŋämɛ. Jɛn yɛ ŋa̱c raar puɔ̱nydɛ mɔ kam yɛn ɛ bi luaak wä thilɛ raan. Dɛ di̱t ɛmɛ jälɛ ji̱ go̱ŋgo̱ŋ. Munɛ. Ya bi̱i̱dɛ nyɔk gui̱th. Ɛ ɣöö bɛ wun ɛ woc ɛn guɔ̱ɔ̱rɛ ɛ ka̱m jɛ yɛ Bol Mel gɔ̱ cual kä kɛɛl kɛ nɛm Bol. Kɛ wal ɛ wala ɛl wecdɛ cual kä kɛ dhɔman kɛɛl ɛ nëëdan. Ɛ ɣöö ba wun ɛ nyɔk käm jɛ ɣän ɛ ɣöö bɛ woc ka wun ɛ ni ŋa̱c kɔn ɛ gui̱i̱dɛ ŋuan ɛmɔ. Ya nyɔk ɛ muɔc raan ɣöö la woc raan bɛ guɔ̱ɔ̱r bɛ wä nyɔk woc mäni ɛn guɔ̱ɔ̱rɛ yɛ ka̱m jɛ bɛ wä ŋiɛc ni piny. Bi ram ɛ duɔth ni ɛ tetkɛ kä bɛ naŋ thiec yɛn wɛɛc yɛn. Bɛ cäk kä tɛt ti ɛ cam. Ji̱n a te riɛk ya ɣɔw dɔaap ram in jiääk ɛ Salva Kiir Mayardit min dee gɔaa kä ɣöö kɔn. Kɔn ji̱ dubi̱n kiɛ kɔn caap diaal dee ni cuɔ̱ŋ ciöön ni kɔn ca kɔn dee la no̱ŋ kɛ mi ci mi thil pek. Mi thil pek mi la lɛr kɛ nɛy ni ciaŋ kɛ run. Ɛn ɣöö wec i̱ bɛ gɔaa ba security arrangement ba rial kä bi ɣɔw tekɛ mal. Mal in no̱ŋ ɛ kɔn ɛ mal ŋuk kɛ lo̱k a. Dee yɛ thiec yɛn nuäärä ɛn wanɛ kiɛ yɛn ji̱ nubin diaal. Ɛl mal ɛl gal bi yi̱n ɛ dee ya tuman. Kä mal in go̱o̱r nɛ min dee bä lät kä kɔn ɛ mal ŋukä. Canɛ ŋu lɛl. A jɛn kumɛ ni dee tekɛ mal thilɛ mal mi dee la ja̱ŋ kä rɛy dhɔaaran mi dee wä tanɛ ɛ mal banɛ mal bɛ lat. Kä kɔn thil kɔn duɔ̱ɔ̱r. Nɛy tin latdɛ mal kɛ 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 nɛy tin kɔn yual ji̱ ɣa̱c ɣöö tin dee mal liɛn dee yɛ gui̱rɛ kɛn yɛn guäthdiɛn yɛn thɔ̱ŋä. Mi wä kɛ wä ben kä kɔn kɛn ji̱ ɣa̱c ɣöö cakɔ te mal dee ni nyuur peacefully. Kɛ ɣöö täämɛ la gaŋ ni nɛ ɣa̱c ɣöö. Mä nɛy ti ci täämɛ ti te thi̱n ti car cɔl ji̱ ɣa̱c ɣöö bɛ kɛ wä bök ɛ mac gaa. Wa tɔ̱ wä man. Mal mi thil tɛm, mi thil tɛm peace ɛn mal ɛmɔ dee rɔ kap cuɔ̱ŋ thi̱n. Thia̱a̱n ni thilɛ. Kä ɣöö dee ni luaar pär kɛ guur tɔ̱ wä mal mi ba lat. Kärɛ nɛn. Ɣän cä jiäny gaŋ rɔɔdɛ nyuur kɛ kä lipnä ti liɛpkɔ kɛ kɛn baba nuŋ yɛ ti. Min tɔɔt in tɛɛ kɔ kä Thudan, Thudan yɛ yɛrɛ ɣɛ lɛt mɛ la̱r kɛ buɔ̱tdɛ kɛ kɔn te di panyɛ. Cɛ ŋɛ̈ɛ̈ny kä cuɔ̱ɔ̱ndɛ cakɔ bi bɛl yɛ. Wä pi walɛt gat bi thal inɛ bi telephone gat lee Junubin lisa gat fi Khartoum. Walɛt dɛ lisa hum ma bi arif haja. Aja na rudu le wal kalamu da. Junubin al gat fi Khartoum da hum shagalin razik al yom. Alela namruk fil bet min asaba. Mumkin nagod fi mahata. Fi zol biji, ma fi zol bijini. Ashan namshi nishtagal. Naji raja be yadini al 10. Bukra narja tani. Lo lagina al yom nishtagal yom. Najibu akil fil bet min hinak. Nasir lahma, nasir dagig, nakutu fil bet. Bukra nagul lo Allah karim. Wa hukuma Junub ma fi arbat rasalu lil Khartoum ashan yashil al Junubin al gaid fi Khartoum. Ma fi. Ashan tasaluna lela intum gaidin Junubin fi Khartoum gaid tasu shunu? Al beled laman lo fiu harib, ay nas biji bishil nasum. Zai nas tanin shal nasum kullu. Aba shal nasum. Misrin shal nasum. Ay dawla fil harib bimshi bishil nasum min hinak. Junub Sudan ma jab arbat ashan yashil nas al Junubin al gaidin fi Khartoum hina da. Wa nas del gaidin be yad Allah. Laman tasal lela al Junubin gaid fi Khartoum malu ma ja, del kadab minak. Hukuma Junub ma sawi haja le Junubin al gaidin fi shumal hina. Wa shumalin indum hak ashan yarja Junubin fi beled. Beled lo fiu harib, ay laji, al nazihin al gaid juwa al beled da, ay zol yarja al beledu. Yashuf mashkila na hagu na jai min wen. Ashan kida intum gaid takalam sai. Hukuma Junub ya hu de saw tarhil de, hukuma Junub bisawi. Bishil al muwatanin al ja hina. Juzu ja min zaman al harib 1991. Fiu nazihin jere min harib ja Sudan hina bigit gaid. Wa Sudan biga abub. Sudan seme. Wa kini ana indana mashakil fi Junub, fatah al abwab min 1991 lisa ma fasalna. Fatah lena al biban. Wa kit gaid nashakil barana. Fatah al biban. Yiji Sudan, yiji yagod fi Sudan hina. Wa kit fasalna, ay zol der yamshi bigul lek marhaba bek. Anas al shagalin maa fi hukuma nazalu wa de hukuk hagu mashi Junub. Arab tana ja, fatah le biban, jitu tani. Al mafrud ma yatkalam fik, ma yagul lek al hukuma Junub wa hukuma Shumal ka bisawu amal shen. Amal cien de sawetu ni hena barana. Ma hukuma Junub sawe, ma hukuma Shumal wu sawena. Hukuma Shumal de amul rasala alekum, gal nas kun alin gaid be jai da. Mangulu, shil wadiu, wadi al beled. Intum taalu, shil nas kun. Abetu ma der shil. Intum gaidin ina gabal kun. Ya hukuma Shumal. Shagal bilimu nas, biwodi Junub. Al-mufrud intum tijib arbat, takalam ma munazama. Ay mahal fiu Junubin, tanasal lahu arbat. Zai nas al gaidin fi Dungula, ma yagul lek hukuma Shumal, malu ma jab nas del. Anas del taradu malu. Shil, jib, taal, kalam ma nas al UN. Bamshi hina, yarfa nas kun del yodi Junub. Kalam da ma der lahu nagasha wala haja. Nɔmɔ cɛ jiääk kɛ kɔn täämɛ kɔn nɛy ti ta̱wä kä Cumal kä tɛ ruac mɛ lar kɛ thokdan mëëdan kɔn nɛy tin la liɛŋ ɣän ɛ ciaŋ kä Nuäär mal mi gɔaa mi ca lar kɔ ji̱ dhɔaar ɛn wanɛ. Ji̱ dhɔaar ruac ëë ca lar kɛ kɛn ca kɔ jiök mi ti kɛ pathakɛ. Mi ti kɛ jiön thiɛ bi nyuur mi ti pathakɛ UN bi nyuur bä. Duundɛ ɣöö UN ba ruac kɛ jɛ kɛ ɣöö yɛn nɛy diaal ɛ kɔn tia̱a̱ tëë dee bɛ naŋ dhɔrun. Nɛɛn ëë muɔcɛ kɔ pem wä jiäk te ti pa̱nyɛ kä nɛy diaal ɛn kɔn te läätdä ɛn wanɔ cɔal kɛ kɔ mundukurin bi ta̱a̱ jalabi. Yɛn ɛ mac dhɛn a alaka ma jalabi. Yɛn ɛ Junubin ga̱a̱nɛ zey gaat kun al gaadin. Nas al beled ciet bi gulu lena ya wu bi jibu lekun. Ruac in ca lat rɛ kɛn ɛ jɛn bi no̱o̱ŋ ni jɛ mɔ mi ca ŋä cɔl ɛ kɛn thulthan biaak tanɛ kɛ duɔl ba wäkä kɛ ba kɛ wä nyuur ba nyin yɛn kuɛn ca̱rɛ kɛn min go̱o̱rkɛ ciɛ dee gɔaa kɛ kɔn ba lat. Kiɛ dee gɔaa kɛ kɛ. Do̱r ɛn pa̱t yakɔ wä kuën nyin kiɛn ɛ kɛn tin go̱o̱r kɛn wä bakɔ la̱th läätdä. Tämɛ ci ma tämɛ bi tal ma puɔth i̱ yɛ cɛ garar ɛ ka̱m raar ɛn ɣöö yɛn nɛy diaal ɛn kɔn ɛ ciaŋ ɛ kä Cumal ɛn wanɛ. Mi ci cieŋ luäŋ ɛ jur bi ciötdu gɔ̱r. Mi jiäk ciaŋdu ci la̱t luäŋ bi ciötdu gɔ̱r. Mi ciaŋ in ciaŋ yɛn wanɔ mi cia rɔ̱du luäŋ kɛ lätkä bia ciötkun gɔ̱r yɛn nɛy tɔ yɛn nɛy kä bä yɛ go̱r ria̱th bä yɛ naŋ Junub. Cu mɛ luäŋ i̱ cieŋ ɛ jur bi nyuur. Amäni ɛn kärɛŋ ni pät täämɛ ruac ɛmɔ ca mar läätdɛ kɛn jäl kɛ ciëën ni mi ya i̱ jiɛ cäŋ in ti nyuur thi̱n ba gua̱n cieŋ go̱o̱r. Ram in nyuur ciëëndɛ ba thiec ɛ kɛn. Nɛy ɛ ti ŋäci kɛ bɛ lar a ŋa̱c ɛ kɛ gɔaa ciaŋdu kɛ kɛ ba wun wan ku gɔ̱r bi nyuur. Ma luäŋ ciëëndu jur bi yio̱k ku yuɔr piny. Ma ti kɛ jua̱a̱th bi na ga̱a̱m ɛ duɔ̱ɔ̱r la̱t bi nyuur. Ɣöö ciaŋ ɛ la te na pärɛ i̱ yɛ ta̱a̱m ɛ wal ca wee yɛ thil. Ɛnɔ ma cuɔr ɛ läth pua̱ny ni kɔk kɔn nɛy tin kɔn la kɔ 30 in jal kɔ kamɛ naath ɛ la wee go̱o̱r ɣöö ni wee go̱o̱r ɣöö ni math laada. La̱r ɣöö ni yɛ kɛ jɔth ɣöö te ti pa̱ny ɛ jiäk ɛ ji̱ ti pathakɔ ti thil pathakɔ ba i̱ kath nhial ba i̱ lɛ wä luny niɛn ɛ yi wan a lɛy ni kä a cɛr. Kän kä yɛ ciɛ duunda ɛ duundiɛn ɛ ji̱ dhɔaar. Dee solution dee kä ɣä dee raa ɣöö yɛn gua̱a̱r rɔ̱dun. Kɛ kɔn i̱ diaal in kɔn in canɛ rɔ luäŋ kɛ lätkä bɛ gɔaa ɣän wä banɛ wä tetdä UN bɛ gaat kɔn wä gɔaa bɛ kɔn wä moc ɣä kɛmɛnä bɛ kuändan wä nööŋ banɛ wä nyuur tetdä ɛmäni wä i̱ Junub te mal kɛ Junub gɔaa. Ɛnɔ ma lar yɛ kä täämɛ mëë täämɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ yɛ bia ri̱i̱ŋ ni kä Thulthan ni duɔ̱ɔ̱r ca wee di̱i̱n wanɛ mɔ. Kän tin ca wee ni tin la liɛŋ kä kɛ kɛn a tekä ciakɛ läth läätdä. Kä thilɛ mi ji̱ di̱t mɛ ba nyɔk gɛr ga̱ra̱rä mɛ ya ka̱m raar a luɔ̱k a Junubin bakɛ dhil naŋ dhɔr yɛn lath i̱. Kärɛ nɛn. Nɛn lɔ luɔrɛ in ti da̱ŋ rɛw ti ɣɔw tɛkɛ käc nyuɔrɛ ciɛ ni kun. Ɛmɔ yɛn in ti a pathakɛ ni. Duundɛ ɣöö dee gɔaa ni ɣöö dee ni ciöt kɔn dee ni kɛ gɔ̱r dee ni UN cɔl canɛ rɔ jieen nɛy ti jiɛn na̱a̱n dhieec nɛy ti jiɛn ŋuan nɛy ti jiɛn bäkɛl ɛ wä. Diaal la lär bä UN yɔt talapon bɛ rial kɛ nööŋ bɛ lo̱o̱. Mäni ɛ ko̱r ɛ cäŋ ëë nɛɛnɛ kä ciɛk ɛ thayip ɛ duundiɛn ciɛ duunda. Ɣän ciaŋ ɣä nɛn ka ruac thi̱n. Yɛn ɛ biaŋ ɛ liŋ ɛ jiääknä kɔ nɛy tin liɛm wä naath. Nɛy ti jiɛc ɣän ɛ jiɛndiɛn. Ga̱ra̱rɛdiɛn i̱ a rial kä kɛ rɛy wecdiɛn. Min go̱o̱r kɛn ɣöö ba la̱t ɛ jɛn ba la̱t ɛ jɛ kɛn ɔ. Kä ca ɣɔw kä bi bɛl ca kɔ la̱t lär ɛ kɛn. Kuɛ lo̱r i̱ ruacda kɔn 30 kun. Ɛ wa kɔk kɔ naath. Kɛn tɔ bakɔ ku kɔk bakɔ wä jiäk kä naath tɔ bikɛ a ti bi wä wanidiɛn. Kɔn ɛ gɔaa nyuur akɛ cu mal bɛ gɔaa kɛ ɣöö tiath thi̱n yɛn ji̱ nuunä. Mɛ ta̱y wä mɛ cɔal kɔ kua̱r kɛ thurä thilɛ mɛ lär kɔ la tɛn i̱ ti kuɔ̱m kɔ la tɔ̱ kɛ mäyɛ la tɔ̱ kɔ ŋu la raan ɛ tetdɛ. Lär rɔ̱ni ɛ ri dhikɛl yom. Thil kɔ dɔ̱diɛn mɛ lär kɔ cu mal kɔn 30 diaal tin ta̱ kɔn wanɛ ni la wan 30 kuɔ̱m kɔ naath ɛn a cɛrɛ ta̱a̱ la wä wi̱c jɛ kɛ ram ɛ gäy. Mëë wä wi̱c ɛ wi̱l ɛ guäth in tɛth thi̱n rak kuk bädɛ. A di̱i̱n yäŋ ni ɛ ɣöö dee ji̱ jiön ɛmɛ naŋ ɛmɛ ji̱ gat bä te lɔc biɛ jiö jɛ tey. Ku jiöc ɛ cieŋ thilɛ gat thilɛ piny kɛ juaac wä kuɛ kuɛɛr tɔɔn rɛy ruɔ̱ɔ̱p. Bɛ däk diɛn bɛ dɔɔp piny däk diɛn thilɛ tha̱a̱ŋ jiön ɛ thi̱ri̱n mi ciöt ɛ tuul thilɛ mi wi̱i̱ li̱em ni yɛ. Di̱t wä nyɔn ɛ jiöm wä yɛ. Tɛn kɔn kɛ lua̱ŋ kɛ ɣöö dee kɔ ram ɔ dee kɔ luäk la̱t kɔ ri dhikɛl yom. Thil ram mi kuɔ̱m kɔ thilɛ mäni ruɔk kɛn mi ɣɔw da̱k. Wakɔ ni run ŋuan tädi la te ɣɛɛ ma kä mi nyuɔ̱ɔ̱r kɔ thi̱n ta̱k rɛy duël kɔ. La te nyam mi ruetkɛ la te cieŋ mi ka̱nkɛ la te ta̱k kɛ mäyɛ la ta̱k kɛ ŋu la̱t kɔ kɛ tet kɔ. Ba wä yom yi kɛ da ba wä bi nyuur. Ɛ kɛ kui̱ mɔ dee yɛ jiö yɛn gua̱r rɔ̱dun, gua̱r rɔ̱dun ɛnɛ mɛ ciɛ duŋ 30 cuɔrɛ liŋ riaw riaw. Ɛ bɛ ben kä yɛ, bɛ ben kä yɛ ji̱ ram mɔ ci rɔɔdɛ luäŋ ɔ. Ɛ UN bi kɔ la lär ɣöö ba ji̱ wä moc kɛ duel mi tɔ̱ i̱ thi̱n, ba ji̱ wä moc kɛ kuän, ba gaat ku moc duel gɔ̱rä. Ɛ mäni ɣöö i̱ Junub